el ak kmal ungil, bel ak kmal klebokel. Bai dorael bo mesa beluad me a blil, tekoi el ua ngera el ngii. Oi, meketeketang. Bo er a di mesubed a renguk, le kede ta er a rrom. Me a oim me a kurkau e be orir e de kesoel. Bo er a di mesubed a renguk, le kede ta er a rrom. Me a oim me a kurkau e be orir e de kesoel. Mera el di orrenges. Aika el mera el di meang el chais el isel Belau er ngii. De seu el Bai dorael bo mesa beluad me a blil, tekoi el ua ngera el ngii. Oi, meketeketang. Bo er a di mesubed a renguk, le kede ta er a rrom. Me a oim me a kurkau e be orir e de kesoel. Bo er a di mesubed a renguk, le kede ta er a rrom. Me a oim me a kurkau e be orir e de kesoel. Bebel a kmal ungil, bebel a kmal klebokel. e dorael. Bo mesa beluad me a blil, tekoi el ua rechad el ngii. Oi, meketeketang. Bo er ngii di mesubed a renguk, le kede ta er a rrom, me a oim a kurkau e be orir e dekesoes. Ta el uaisei e sola kmal ungil kebesengei el mer kid a rechad er Oreor el rokui, a resengkio me a diak el sengkio, kmal ungil kebesengei el mer kid. E solang e tia kid sel taem el bo desebeched el chelebangel er tirka el tedei el remurt el mo governor er a Koror State. E sola e COVID-19 a uchul e kede meruul er ngii el uaisei kid me ng sebechiu el di ngar er a blimiu e merekong e sebechiu el call e ask a question directly el mo er tirka kid el candidates. A obengked er a chelecha el kebesengei a ngar er ngii a Allen Marbou, el ta er a remurt el mo er a governor, me a Jennifer Sugiyama, dirrek el remurt el mo governor, me a Eos Rudimch el remurt el mo governor. Tirka el tedei el ngelekel Oreor, of course, te ngar er a team, di tirke el terung a dimlak el confirm el obengkemam, a dimlak el me request er tir el uase ng sorir el mei, me ak di ngiltiterir tirke el tir a mle sorir el mei, e mei, e tiang a di kudersii el mo er tir el ngerang, tirkang a remurt el mo meruul a tekoi el buai el kired a rechad er Oreor. Me a kulemdasu el uaseng, kuk mla mo taem el dengesuterir, le ng kmal meringel a cheral sel 500 el kluk el charge er ngii tirke el bebil er a rechad. Me ak di el uase me mekrelii el eko er kemiu el donation er ngak el mei er kemiu a rengelekel Oreor, le chad er Oreor e kiei er tia el beluu, me betik a renguk er ngii, me ak rirellii sei kid, me chelecha el kesus te ngar tiang. E sola e soak el mo ngar er ngii a kleim el kllolem el ikel bo doker el questions el bebil er ngii a mla er a rechad er a beluu el mei, me ak mo oker el mo er tir, e sola e tir a answer in the best way they know how, e sola e kemiu a rechad er a beluu a judge. Sel ki bo merek a ikei kid el questions, e solang e ng mo sebechemiu el omekedong er a 488-4949, e ask a question directly el mo er ngike el chad el somiu el oker, me a lechub e kom address er sel issue el mo er ngii, e msa techall me ng mo sebechel el answer. E sel answer e ng diak a time limit. Oi, ng di kede average er ngii el uasei 3 minutes er chelechang, sei kid a kmal ungil er ngii a tester er a chelsel, me a ngka el candidate er chelechang a bo losaod e ng mesaod el diak el chengelakl er a 3 minutes, me ng kuk mo sebechel a next el candidate el kuk mo answer el diak el chengelakl er a 3 minutes, le ng diak el ngerang, a lsekum kede di open er ngii e diak a time limit e ng sebechel, ua, for example, ua Jennifer ng call a half hour e diak el fair. Me kede set er ngii a session answer in up to 3 minutes. A dang e. Okay, me a dang kmal ungil kebesengei, e sola e kid a rokui el Kristiano ng uaisei. Ng diak me kulengit e sola e Jennifer bo beskid a kedeb el nglunguuch e merekong e bo domuchel er a program. A lsekum ng diak ng sebechek el rullii. O, diak nervous, have to be yourself, e. Me a Mike a mla eko er kau, please mengetikai er kid el mo er a kedeb el nglunguuch. Me a doluluuch. A Demam el Dios, ke mera el mesaul er a techall er chelecha el kebesengei. Aki mera el oldars er kemam el rokui, kemam el tedei el ngar tia er chelecha el kebesengei. Me tirke el kuk mlo diak el sebechir el obengkemam, aki mera el oldars er kemam er a cheruel el chimam. E mera el olengit el uase Chedau el Reng er kau, mera el bo longii tikaik er a rengmam me a uldesuam. Me a rokui el tekoi el ki bo mdung a mera el ngar er kau el mei er kemam, el diak el ngar er kemam me aike el soal a rengmam. Aki mera el olengit el uase Chedau el Reng er kau el mera el bo loba sel reng er a omesiool el mera el mimokl a rengmam. E mera el mo mesiou er a rengelekem, e aki oumerang el uase kau el Rubak el Dios a mla tutkii ngike el mo dengchokl er sel kingall el mo governor er a beluu er Oreor. Me aki mera el olengit el uase ngike el mo ngeltengat el nguu sel kingall e Chedam el Dios, aki mera el odersii el uase a lomserreng er kau bo lomekrael er ngii. Di ki mo odersii tia el debate forum, Q&A er kemam, le kora cheruel el chimam. Me a rokui el tekoi el ki bo molekoi e Chedam el Dios el ua ikel dilu el uase ngar er kau el mei er kemam el Chedau el Reng er kau me ngii tikaik er kemam. Me aike el ngelekel el ngar er a beluu el mei, bo lsebecham el mera el mo chelellakl a rengmam, e mera el mo ungil smaod. E mnguu sel reng er kemam el kora nervous er chelecha el kebesengei el ng ketengam el me dengchokl er a medal a buai. Aki mera el odersii a tulik me a restaff er ngii te mera el mesaul el kidmeklii tiang el kuk sel service er tir el mo er a rengelekem el ngar er a beluu el mera el bo lorritem er kemam el rokui el remurt e mo ngiltii ngike el mo omdasu el uasei ng kirel mong. Me aki mera el di odengesau e mera el mereng a sulem e olengit el uasei mo mekngeltengat a beluu er Oreor me a rechad er Oreor me tia el beluu er Belau e mo melemolem el omekrael er kemam me a lomsereng er kau el bo lengar er a ngeremam me a uldesuam er a bek el sils. Aki mera el di odengesau e mera el mereng a sulem. In Jesus' mighty and powerful and precious name. Amen. Amen. Okay, sei kid a chimo er a ua el test, impromptu. El a closing prayer is gonna be one of these two. Me ng sel lsekum mo merek a sei, tang, ta er tirka el terung, e sola e ngike el tetkii, ngike kid a mo meskid a closing. A dang, e. Aike kid a bebil er a tekoi el kired el remuul el ochotii el uase kemiu a bo de chad er a buai e impromptu. Sel lokedongii a ngklem e ke mo dechor e kileklii a seked, e merekong e kmu tekingem, e merael, e a rechad a ungil a rengrir el orrenges a cheldechedecham. Buai, tia kid a mo teletelel tia el debate, ng ko el ta el ki mo meruul er ngii, including myself, I haven't done this before, el obengterir a actual candidate. Ng meruul er ngii el obengterir tirke el omtechei er tirke el rirurt el mo president, e se telkib el me beot. Ng di tia kid er chelechang a telkib el complicated, el ng di ngak el ta er chelechang e tirkang a actual candidate el tir a remurt me ak telkib el mo kora a ua teter, ng di mo subes a lsekum ak make a mistake, e sola e kede meruul tia kid el kmal ungil el orrenges buai el mo er a tirka kid el tedei el remurt el mo er a obis er a governor er a Koror State. Tia kid a rules. Aki ulumeeting er a uchei er a show e te TV el uasei 3 minutes per person, per question. 3 minutes a ta el chad, er a ta el ker, er a ta el, sel dosen round one. Okay, me se, for example, I say, "What's your name?" E uasei, "Alan." And you got 3 minutes to explain to me his name. Okay, se di example, e. Me sei kid a kora rules e solang e sel ki bo merek er aikei kid, e solang e aki mo nguu a tia el mic el nguu el odersii el mo er a buai, me kemiu a mo sebechiu el call er a 488-4949, e ask a question. Ng di kmal olengit el uasei, mei me sel bo longedecheduch tirkang, e lak de oleb a olloi. Me a rem mo merek el mengedecheduch, e kom lmuches a question er kemiu, me a open questions er kemiu, e sel debo er sel open mic, e ngii a mo sebechiu el ask aikid el questions er kemiu el mliluches. Me sebechiu el di remember aikei kid e sola el cherab telmiu, e sel kim nguu a mic el nguu el meskemiu el domekedong er a se ng open mic, e ng mo sebechiu el oker a ker. Le tirka er chelechang a lsekum kede mo open er a mic me te mengedecheduch el dirkak bo lemerek e kemiu a tmuu el debate, e tia kuk mocha debate er kemiu el chad er a beluu me tirkang, e diak el kirel uaisei. Tirkang a remurt e kid a kired el melebedebek e omdasu aike el ngii a sorir el mo meruul el kired a rechad er Oreor. Me ng klou a ultutelel a bo delakl e doruul a kerid el ikel ker el mer tiang a kmal di diak el ikel omekidokl el ker, me a diak doleko kngtil a chad, me a diak doleko ikel issues el diak a ngerchelel er a Koror State er ngii. Ng ikel bo dosaod a kmal di tekoi el kirel a Koror State Government, me a urerir tirka el mo governor e aikei kid a dosaod. Ak kmal olengit e. Okay, me a dal uaisei e solang e tia kid a teletelel. Tia kid a taem el ngar tiang, ak mla loia 3 minutes, e sel ta se start ak metir, e merekong e tirka el tedei a omes er ngii, e mo sel bo el expire, e te stop. 3 minutes a ta el chad. Ng di uchei er a lebo el, oikang, a uchei er a lebo longedecheduch, e te melemors. Tia kid er chelechang a ngar er ngii a three el btuu el ua ika kid. Kom mesa sel number 3 sei. O, three el btuu el ua ika kid er chelechang a ngar er a chelsel tia kid el plastic container. E tia kudersii el mo er tir, me te melemors, e keep aike el number er tir, e sel bo lemerek a first el question, e a kudersii a mic el mo er ngike kid el number 1, ngike el ngii el mesii a number 1, e merekong e mo merek a 3 minutes, e ng kuk mo ngike el ngiluu a number 2, e uaisei, uaisei, uaisei. Me kede start er chelechang el kot el melemors a Eos, ongerung a Jennifer, e a ongedei a Alan. E sel bo lemerek a se kid el first el question, e a next el question, e kede kuk mo er a Jennifer, e mo er a Alan, e mo er a Aios. Okay? Sei kid a teletelel tia el debate e talk show er a kebesengei. Okay? Me chelecha el taem, e soak el mo odersii tia el container el mong, me a Aios a mo melemolem er a kot el number. Jennifer. Alan. Yes. Okay. Te ngar er a number er tir. E ngak a diak kudengei a se ng techa oba ngera el number. Okay. El a tia kid a kot el ker. Relax, e kede di mengedecheduch, e bebil er aika el questions er chelechang. A bla mrenges. E kemiu a mla merael el house to house, door to door, me kom mla, aika el ker a bebil er ngii a mla eko er kemiu. E aikang a bebil er ngii a mla chad er a beluu, me a bebil a kuk di mla er ngak. Okay, a bo de governor, tia kid a first question. Bo de governor e ng ngar er ngii a two el bedengel a official language er a constitution er kid. Be able to read and write both English and Palauan. Om governor a mo luchesii a babier er kau, ke meluches el tekoi er a Merikel. E menguiu a tekoi er a Belau, menguiu a tekoi er a Merikel. Se er a kngar er a Olbiil er a Kelulau, aki mengedecheduch el tekoi er a Belau, ng di sel bo er a babier, e ng ngar er a tekoi er a Merikel. Me ng tia el English is also another official language that we use. Ng di bo el kakebos aika el teblong, e a Belau a prevail. Le last el ConCon e te mle change er ngii el mo Palau version a prevail, e. Me a tia kid. First question. Introduce yourself in English. Starting like, for example, my name is so and so, who's my mom, who's my dad, in English. And you got 3 minutes to introduce yourself in English, no Palauan. You have to say it in English, okay? So at this time, ngike el oba number one, please, em start. Ta number one. Number one, okay, Eos. Alan a mla eko er kau. Kede ngar er a. Mla start a taem e ng di ngak a ulemdasu el kmo se ngak a kirek el odars a sus er ngak el mo er a rechad er a beluu el mlo sebechir el join er kid er a kasus. E tia el kerim me a lechub a mo mesaod a either ng ngar er ngii a prevail, tekoi er a Merikel, tekoi er a Belau, ng di, if I have to speak in English, I have to speak in English. But can I start el obengkek, odersii a sus er ngak? Ng di a program a bla soam tia el kid, e ke mle place er ngii er a se er a meeting. Oh, ng diak. E le ngak a rirellii a introduction er ngak, e merekong aike el rokui el bo de follow aike el bla tilib e se de ngar meeting. Okay, okay. Oi. It's okay. Me ng, e le ng kede mla defeat se the purpose. Le ki mle kirel tuobed a uchul a kulker er kemiu el uasei. Tiang somiu, sel somiu, aike el rokui el changes has to be done before we start. Me kid tia mla start er a debate. E ka bring it up. That's fine. Ngak tia el ngak a nguu a mo oltars a sus, e. Me ng di sebechem el mo. But I have 2 minutes to say it's my time, so. Oh. E le ak beskau a 3 minutes, tia kid a sebechem el oltars a sus er kau er a chelsel. Okay. Ng sel soam, le ngak a mla nguu a question el meskau a sei, whatever you say in English. Okay, so good evening. My name is Eyos Yudin. I'm candidate number 5. Primary election is September 28, and I'm hoping to get your support and a true belief that I have a good track record to represent you in this coming election for Koror State. Having said all of this, I humbly asking for blessings and again, support, as I have served the legislature in the 7th and the 8th and the 9th, 10th legislatures. I have been sidelined for the past 4 years. I've known the Koror State government for quite some time. I have the experience and I believe that I have the credentials to represent you in this government of Koror. Kom sulang, thank you very much for a minute of your time. Okay, there are 44 seconds. E sola e ng mle stop. E le sei kid er chelechang a kuk le tekingel a Eyos el tekoi er a Merikel. Ta number 2, ke loreng a number 2 er chelechang, e le hale de zero tiang. Okay, Alan, you got 3 minutes to introduce yourself in English. Good evening, former Senator Diaz, MBTV staff, the people of Koror. My name is Alan T. Marbou, candidate number 4 for Koror State gubernatorial race. Election is going to be in the primary is going to be September 28. I'm currently serving as a speaker, our speaker for the 11th Koror State Legislature. Born 12/10/1979. Married to Bridget Marbou. Have three kids, Kukumai, Ruetei, and Isis. I was born here in Koror and raised in Idid all my life. I've had an opportunity to work in the administration for late Governor Chauncey Gibbons, former Governor Yositaka Adachi, and now as a speaker working with his Honorable Franco Gibbons over a period of 17 years or so. And it's an honor and a blessing to be able to present myself to the people of Koror to consider me as one of their potential governor and a candidate for governor of Koror State. With that, I would like to also thank the people of Koror for bestowing me this opportunity to serve as their legislator and to serve their legislature as speaker. And I'm proud to say that the work we've done to all the voters and the people of Koror, that we have done so with integrity and straightforward policy. And we have done it many times, and I'm just happy to be here. Thank you, Mr. Diaz, for the opportunity. I know it's the first time we are nervous here, but thank you, Mr. Diaz, as a rubak for Koror, and you're allowing us as candidates to come and express our interest. And we hope the public will find their candidate among us three. And I wish everybody the best. God bless, and also the other candidates, to them and their family. Thank you. Okay. Candidate Allen used the entire 3 minutes. Congratulations. Thank you. Okay, now number three. Who's got number three? Me. Jennifer? Okay, you may start now. Good evening and greetings to Ibedul, Ngaramketii, Rubekul Kldeu, Bilung, Kerngab, Maiberel, Ipanseineng, Ngarametal, Governor Franco Gibbons, all his directors, Koror State employees, of course, Speaker Allan Marbou, all legislators, staff of Koror State legislatures, all Koror State youth, of course, delegate of Koror, and all our constituents in Koror. My name is Jennifer Sugiyama. I'm your legislator at large for the last 3.5 years. Thank you for your trust and confidence in me for voting me as I sit here and represent you. I'm vying for the seat for Koror State government for governor. As you know, I'm from Ngerbeched, born and raised in Guam. Went to college in Hawaii, and I'm the daughter of Ngirturong John Sugiyama and Dirturong Hiroko Sugiyama. I have two brothers and five sisters, and I have seven children. As you know, we're all vying for the seat, and I'm blessed and honored to be here, and I thank Tulik Alfonso Diaz and his staff for giving us the opportunity to come and answer all your concerns, questions, and we hope that this will be a peaceful upcoming primary election, and we ask that on Tuesday, September 28, don't forget to vote for Jennifer Sugiyama, number one. And as you know, I'm the only single rose among the thorns. So I will do my very best. As you know, I've been coming out here for the last 3.5 years, out to the media, informing you about our government. And if I'm blessed to get elected primary up to general, and I'm blessed to be your next governor, I promise that I will continue coming out through the media, maybe once a month, informing you about our government, and it will be transparent, and I'll be accountable for everything that I do. So I ask that for your blessing, and I know there's five of us. I ask for your support, but if you already have a candidate, I ask for your blessing. And if I make it through the general, and your candidate didn't make it, I ask that you join me in the next upcoming general election. Thank you so much. Right on time. Okay, thank you. Now, merek sei kid round one, introduction. Yeah, introduction, I'll give you 3 minutes. You can say whatever you want in there. So he debate the issue like I didn't give him time. That 3 minutes, he can say good evening, yeah? So when I give you that, it's yours. You can do whatever you want. You can say good evening, or you can start saying that. So 3 minutes belongs to you. When I say start, 3 minutes belongs to you. So you talk whatever you want to say. Okay. Okay? All right. Let's get the ball back, gentlemen, ladies. Yeah. Okay. E lak mla merek er a introduction er chelechang, se mla er a rechad er a beluulechad el uasei, a mo kabenor a kirel meduch el melekoi a tekoi er a Merikel, at least. Me a lechub e ng mo meet er a foreign dignitaries, me a lechub te ngar er a beluulechad er a ngodech el beluu. Me ng ngar er a constitution er kid el ta er a official language. Me a ultuasei, kam ask er ngii el uasei, they have that ability to speak in public in English when time comes, which we did that, e a beluu a decide. So everybody did their part, and now we go to round two. Round number two, question a uasei. Tia kid. Me dolmors, e de bo er a number two. Okay. Elan Jennifer, Alan, e ng Eos. Okay. Alii, kom remind er ngak el bebil a next round e ng mo kau first, e. Ng di el second round, e mle start a Jennifer. Se de agree er ngii, e. Uaisei? Okay. Chelechang a tia kid a question. E ta er a popular question er chelechang, kemiu el mo kabenor a mo chelebangel er ngii, whether you like it or not, te kom mo chelebangel er ngii. Uaisei. Displacement er a rechad el ngar er a tiull el osiik a delengchokl. As the governor of Koror State, what would you do? Okay? Question number one goes to number one in order. Who, ta number one? Eos, okay? Number one. You got 3 minutes. You may start. I see. Ng sulang er a techall e tulik me a audience el mlo sebechir el tune in e. A tia el tekoi er a displacement e a kmal kumerang el kmo se ng diak lebeches el tekoi el tiang a diak el di el ngar er a bechad a olsiseb er tia el tekoi er a displacement. Ng sebeched el kmo se ng ngar er ngii er a Ngerchemai, me a beluu er a Iebukel, me a Ngerbeched, me a Meyuns, me a Ngerkebesang. Di ngak a oumera el kmo se sel de ngar er a obis er a governor e ng kired el mo sebeched el mengedecheduch er a Olbiil e mo oba ta el tekoi me a ngar er a meketii e mo oba ta el omerael. Me se aki mo mengedecheduch er a land owner el uase tiang sebeched el kudmeklii el tekoi er a uchul me ng ngar er ngii a displacement el mla menga ko clear a rechad el over the time el mle claim er ngii, me ng kired el mo kullii sei kid el kmo se ng ngar er ngii a rechad el mle claim a ko clear e mla mengai me ng mla mo kirir a rechad el melukl a delengcheklir. Sei kid a listeners, a tekoi er a displacement. Ng di ngak a address er sel tekoi er a displacement, me a ulekum a dengai a kabelment me kora dolengeseu er tirke kid el chad el mla mo kirir el meet er tir a delengcheklir e ng kirek el oumera el kmo se doureor el obengkel Olbiil e mo mengedecheduch er a ngike el land owner me ngike kid el mlo kats er sel chutem, me se tiang sebeched el chedecheduch el kirel a long term lease er ngii. A dad a ngar er a kora ngodech el chirolel e a de mo komang a ta ikel klsel a rechad el kiei er a ike kid el basio el ngar er a issue, ngar er a ike kid el basio. E dirrek el kuk uldikii el sebechel sei kid el cheldecheduch, e ng kired el oureor el dirrek el partner el obengkel a national government, e kuk mo meruul a umetate el mo accommodate er tirka kid el. el so-called displaced, me a lechub e ng tirke kid el mtachebesil a delengcheklel. E ng betok a rolel e listeners el kirel a tekoi a displacement. Ng sebeched el mengedecheduch el kirel a kuk mo aike el bebil er a state government, me se ng sebechel a rechad el kuk kora telkib er a basio a dekaingeseu el improve a basio, e te kora chad me te, tirka kid el victims er a displacement te kora basio kom dekaingeseu el kudmokl el mo er ngii a delengcheklir el chelsel. Ng kmal omerellel me se ng ngar er ngii a ungil solution el kirel a tekoi er a displacement. It's not a new issue. Ak omerellel me se kuk mo ngeltengat me a dedu er a office er a governor. Aikang a kmal kumerang me ng sebeched el oba ungil cheldecheduch e kudmokl a tekoi er a lease, me a beches el delengcheklir a rechad, me ng mo meklou a rengrir e ngar er a delengcheklir el kuk mo er a next el telecheroll. Mesulang. Okay, se kid el medechel a 12 seconds, e ng di kede go ahead and stop it. E le kede kuk mo er a ngike el number 3. Number 3, e? Okay. 2, 3. Alan, you may start now. Betok a kmal fix e. Yes, betok a di 1, 2, 3. Ng di follow el uaisei. Ak mle kot ng. Sulang e, Udele Diaz. Uaisei, aike el bla ldung a former speaker a medengei el mla er ngii me aika diak el ketengel issue. Aike el bla ldung a tia el administration a ngar er ngii a bla de approach, e a kumerang el kmo ngka kid a kalik el ngar er tiang, aki mla mengedecheduch er a island owners el kirel a potential exchange er a chutem, me a lechub e kede omechar. Ng di ngar er ngii a chad el melemolem el soal el orreked a kloklir, e sei a sebeched el mekerang er ngii. Ngar er ngii a opportunity er ngak el as a speaker er kid er a rechad er Oreor. Ak mle sit er a aike el mle task force, remember, a last administration, el address er tia el issue. So ng mla er ngii a approach er a national me a state el dmak el address aika el issue. Ka se de mekerang e rullii a tia el tekoi er a displace, mo diak de kiei er a chimo el beluu e a rebebil er kid el kora kmal ungil beserir e a rebebil er kid el ta er a beserir el diak lodengei el kmo te mekerang. E a tekoi er a blai a ta er a investment el kid a rengud me a uldesued me a bedenged el melatk er kid me a rengeleked er a klukuk. A kumerang el kmo solution el mo er sei a housing. Oreor experience er a housing. Ngar er ngii a housing el ngar er a belumam er a Ngerkesoaol. El bilechel a Oreor. Me a kumerang el kmo se el mengedmokl. It takes a leader el chudelii a blai e mo prioritize er tia el tekoi. E a kudmeklii. Kired el mo mes e mesang a map out er tia el beluu el kmo ngera me a ngera el basio a available, ngera me a ngera el basio a mla tuobed el lease, e kede remuul a housing er ngii. E housing a diak el di take care displace. Sel take care displace, take care tirke el first time homeowners el dirrek el tir a kmal mla mo sorir, me a kora chad el mo kuk tuobed er sel lukel a klengar er tir el mo omeob er a beches el chad er tir. E dirrek el sebechel kuk ua lebo el umer sel ngesengesel a lease. Le aika mle lease, me ng dikea revenue er ngii, me a deruul a housing el state a rullii, e ng sebechel cover er a sel tekoi er a revenue el mei er a state. E a chad a ungil dengchokl er a delengcheklel, e diak a simbai el kmo a ta er a taem a rengelekek a lechub a medak e a rua techang a mle oldik er tir. E a ongedei a ng dirrek el sei kid el tekoi er a displace a mo diak de sal kmal mengiil, di mengitakl er ngii. It's an inherited issue el ki bo msiseb e address er ngii, ng di kumerang el dirrek el ua ikel bla ldung a former speaker. It takes a leadership el mo dengchokl e prioritize. E a governor is the key person el chudelii sel ngii a oltaut a rokui el tekoi. E kid a mla melasem el oureor, kede olengit a techall me a debong, e de lmuut el omelim a ikel ureor el kudmokl. Aike di bla de bo er ngii el rokui. Sulang e, Udele Diaz. Well, on time, e le kmal help er tia el ko mo mes er a time, kmal. Okay, ngak a mediator me ng diak debate a issue me a diak, ko kmal di mengedecheduch e a rechad er a beluu a orrenges. Me ng diak dula se ta mekerang, ta mekerang. A di meskau a time e ke mengedecheduch e a rechad er a beluu a orrenges. Based on the questions. Okay, kid a mo merek er a round two. Uaisei? Uaisei. Diak, el ngak number 3. Ko number 3? Oh, ka mo mes ak mo uid sel. Okay, go me. Okay, el a buai, e aki mo er a number 3. E a osisiu round 2, el tekoi er a displacement. Okay, Jennifer Sugiyama. Mesulang e Tulik, e ua ikel bla ledu Speaker Marbou, merang, aki mera el rirurt er ngii er a first 2, 3 months a ki mesiseb, a ki millasem el oureor el obengkel a governor, me kede ulemes er se er eou er a PCC me ng ua ikel bla lemedu former Speaker Rudimch me a Speaker Marbou. Ak oumera el uase tia el tekoi er a displacement a ua lulemuchel er a last el government, me tia diak el beches el tekoi. E ua ikel mla medung ng mera el, it takes a governor, el ungil leader, el mera el remenges a ikel rengulel a beluu, me a ikel lengelel a beluu, el tokuni a tekoi er a displace. Ngak a oumerang el uaseng ua ikel ki mrirurt er ngii ngak me a Speaker Marbou el uase, mekera dekedmeklii a land exchange el obengterir tirke el mla mo kerrekeriil a chetemir e mla mo luut el uase mekera dekedmeklii a land exchange, me lmuut er a backfill er a okeburs el kede rullii a EA, EIS, e mesa el uase a lsekum ng mla mad a okeburs, le ngak a kuk oumerang el uase aika el okeburs a kmeed el ua kebeas el dirrek a invasive le irechar e ng a rechad a rubak a blechoel melemolem er a chelsel a taoch. Le aika rolel a earth a diak el sebechel el mo soiseb, le aika el okeburs a merael mei el me tongetengii a rael er a taoch el me soiseb. Me ak oumerang el uase ng sebeched el mengedecheduch er a remla win er a chutem e kudmeklii a land exchange, me a lsekum ng dikea el sebechel, de rullii a EA, EIS, e doureor el obengkel a national government, me a lsekum ng mla mad, e de bekei e de subdivide a 300 square meters a kmal more than enough a chimo el blai me a chimo el summer house, e kid a kot el soad el ngar er ngii er a bai de ngar er a chelsel a blai. Ak oumerang el uase ng dirrek a sebeched el oureor el obengkel a Governors Association, me tirke el willing el kuk melukl el mo er a Babeldaob el displace, kede oureor el obengkel a national government, Governors Association, e smiik rolel a udoud. E ua ikel mla medung, a lsekum a beluu er Oreor a mla kudmeklii a housing er a Nandeng, ak oumerang el uase aika el okeburs me ng sebeched el kudmokl el kudmeklii a housing. Me ng ak oumerang el uase ng di ng diak el sebechel kemam el ngar er a Koror State el di kemam a kudmeklii, ng kired el blechoel el ultuil er a national government a rokui el tekoi el doruul, e kirel ngar er ngii sel ungil deleuill er a delongelel a national me a state. Me ak oumerang el uase a bo dedak e doureor el obengkel a national government, a betok el tekoi a sebechel el mekedmokl. Me ng a di ikeikid a kerik el mo er seikid el kerim, e oumerang el uase el aike el pending el chutem el ngar er ngii, de rullii a escrow account me aike el lease payment el bo lsiseb er seikid el escrow. Mesulang. Right on time. Congratulations. Okay. Chelechang a next el question a debo er ngii, e solang di le me btungiu, me aika el bimbong er kemiu. Ak lmuut el mo three. Ng diak, tia mal. Kemiu kele mo mdit me aika. Ak mo er bab kung, Aios, ngka man. Ka blechoel kora u talk show kom masu ia mam kele bla mruul aika el number. E a diak. Okay, me ngka el Aios a kuk betok er a ngka. Okay, el a diak el kau. Oh, oh, ngak. Diak a mla second round. Ak uase kom help er ngak a lechub e kemiu a bai mle sensik tir kid. Aki kmal nervous. Okay, chelechang, Aios. Okay. Ia, ngak a number one. Okay, ta number two. Sisiu. Oh, Sisiu. Number two. Eka number three. Okay. Question number two. A sei, kemiu a bo mgovernor, a ta er kemiu a bo el governor. E kom soiseb er a bechachau el government er Oreor, diak a udoud er a chelsel. Engdi ngar er ngii a natural resources, e a Oreor a medengei el uase ng ngar er ngii. Me a ker a mle uasei, o bo mgovernor el kei a udoud, me ng kiriu el mo siik a udoud, e ngii, el bangel aika natural resources, aika resources el ngar er ngii er Oreor, el ngar er aika sebeched el turn to cash, turn to money. O, as a governor sel bo mswear in e bong, e bo mosiik a udoud. Ngera el natural resources a bo momes er ngii el possible sebechel el mereched el osiseb a udoud el omeluchel er tia el Koror State Government? Okay, number one. Question a mla er kau, number one. Tang. Mesulang e Tulik, e mera el betok a natural resources er a chelsel a beluu er Oreor. el sebeched el tap in el diak dultuil er a tekoi er a klekangkodang. A kumerang el uase, oi, aki mesiseb e ng kmal mekesai a udoud er a state. Ng di kumerang el uase, instead a olab aika el ududam el ngar er a savings account er a bank, a bai kumerang el uase, a sebeched el bai masesei er aike el ududed el sikii a basio er a chelsel a beluu er Oreor. Le kurrenges el uase ng sorir el melukl er a Marine Resources el mo er a Ngerchelong, a kumdasu e ng olei. Me ng maybe a beluu er Oreor a locha sebechel el mengedecheduch er a national government me a dikea lousbech er ngii, e ng sebechel a Koror State el mo ousbech er a Marine Resource, e a tokuni a tekoi er a tropical aquarium fish. Tekoi er a kim, a kumerang er a tekoi er a aquaculture, a kumerang el uase ng sebechel a state el, instead a olab a ududir el melechar a savings, sebechel invest er a ta er a business, el tekoi er a aquarium business, le ng kot el klou a udoud er ngii, a ldu me ak mo mention er ngii, ak kulu siobai a Belau Aquaculture, a ki mle export a ngikel me a kim me a merand el mo er a beluu er a Merikel, e ng di chimo el shipment e ng ngar er a 30 el mo er a 50 el telael. Me a kumerang el uase a dengai aika el udoud el bai invest el kudmeklii a kora aquaculture el export a aquarium, that's one fast money making, el sebeched el mesang a revenue er ngii el right away. E kid a di medengei el uase chelecha el pandemic e ng meringel a tekoi er a klekangkodang, a kumerang el uase a ldu me ak mo mention a tekoi er a tropical aquarium fish, ak mla rutechii e mla mesa, and it's a money making business, ak mo kede mo ngeltengat e debong, it's something el kired el lmuut el bai mo mesang e me aika el ududed, it turn into something that we can actually make more than what we're making at the bank. Me ak di, e diak el di sei, ng dirrek a betok a tekoi er a jellyfish, a tekoi er a lorael, ng di bechachau aika el container. Me kede dolengeseu er a Palau Water, ralm er a West, Neko, me kede de export a cheluch me a ralm. Betok a sebeched el export, mo lmuut a iasai. Me a kumerang el uase aquaculture, me a tekoi er a sers, kid el chad er Belau a sebeched el kudmeklii, me a tekoi er a mahogany el export a kerrekar, me ng a kumerang el uase aika sebechel el kedmekill me a bo dengeltengat e debong e ng sebeched el kudmokl. On time. Thank you. Okay. Number two. Two. Okay, Alan. Sulang e, le tulik e kmal ungil a ker. Kmal kora dulii sel kora kmal ngii a kmal kora kmal meketeketang el kora omes er ngii. Tekoi el kirel a beluad. Natural resource. Kid a chad er Oreor, chad er Belau a kot el ngeltengat el chad. Kede ngeltengat er tia el klebekelel a beluad. Kede blechoel di mengitakl er ngii el uaseng pristine paradise. And yet ng diak a taem el utilize er ngii. It's the Garden of Eden. Tia sel kede remurt el osiik er a berrusel a Merikel. Klengebard a remurt el osiik er sel lifestyle er kid. Te mechesai el uaseng ak mekerang e invest a vacation er ngak e mo er a Hawaii, tia kid el beluu. Me a kumerang el kmo sel klebekelel a beluad a is an asset el kired el mo utilize er ngii. Ak oumerang e, ude diak el kmo a lechebed a rechad er Oreor a kid a kmal ngeltengat. Dirrek el sebeched el remuul a program along with the PBA since we dirrek el ngar er ngii me aika el international government. Mo try aike el duduk me kuk high end, aike el first class el tour. Kede oumerang el kmo ng betok a ududir el chad a mekesai. Di te willing el mo, te betok el mei el ngar er ngii sel exclusive experience er tir. Kid a chad er Belau a kot el ungil a hospitality er kid, e klebokel a beluad. Sei kid a resource er kid el kmal kired el maximize er ngii, e diak di bo de nguu tia el government er kid e di collect er kau, le ng diak el bechachau, tia mle mengai, ng diak el bechachau a government er kid. Government er kid a kmal di mesisiich. Oi, ng kuk di tia el tekoi er a COVID me a tekoi er a tourism a mlo diak el mei, e ng di mesisiich a government er kid e ke sebechel lmuut el mo mesisiich, klou el potential. Ta er a kumerang er ngii, ta er a bo doldubech er ngii a dirrek el kmal ua aika el bla ldung a colleague er ngak er a Sugiyama, tekoi er a aquaculture. A lsekum kid a Christine a beluad me a debed, me ngera me ng diak a sebeched el otobedii a ngikel el kmo uasei ng tilobed er sel kot el klebokel el beluu el pollution free. A demand er a kall a di dodengei el kmo ng dirrek el di kid el locally a ng diak el stop a mechesang, el diak el stop a tekingel a omengeled me a local ka mo di tir kid el chad a meduch el ngar er a A, meduch el ngar er a sers. Te betok el mekekerei el chad a sebeched el osisechakl er tir er aika kid el tekoi. Resource er kid a rechad me aika el duch er kid. E se governor a kbo er sei a kmo meruul aika kid el program e se er a kngar er a youth ak milasem el meruul a aquaculture program. E tia kid sel opportunity el nguu tia el dongu er kid el nguu el mera el otaut aika el kmal meketeketang el berrous. E dirrek el kmal mengi a Sugiyama exportation a dirrek el sebechel a across state a mesisiich el government el dirrek el sebechel el mo ngelom er sei a olengeseu el kmo uasei tia mekerang a denguu el nguu el makit instead er a omtab a knged er a eab er a tourist e kede export a kelir. Sei. Okay. El a kau mle number 2. Yes. El a ngak. El a number 3. Okay. Before I start er a taem e ng kim sebechem repeat er a question. Okay. A question a ua tia kid. Obo mgovernor, e ke mo er a government el which is ng mo bechachau me a lechub e ng bechachau. El base, tia diak el question er ngak, ng question er a chad er a beluu. Ng uasei, obo mgovernor e bo msiseb er a bechachau el government er a Koror State. Ngera el natural resources a sebechem el mei el mo uchul e sola e ng sebechem el osiseb a udoud el mo sebechakl er a ngelsengesel a udoud er a government er a Oreor as a governor. I see. Okay, ready? Go. Me a ungil question e, and I think e tia kora two part question e. Ngera de mo exploit er ngii el resource er a state er a Oreor e osiik er sel revenue el smisichii a government er kid at this trying times er a COVID. E tulik a ngak a oumera el kmo se a government er kid a klou el government, ousbech er a klou el cheluch el operate. Sel kulekoi er a klou el cheluch e ng revenue el ousbech er ngii, me ngak a oumera el kmo se sel start a COVID e ak medengei el kmo se ng ngesonges a revenue el mo er a state, which is ng kmal dependent er ngii. Ngak a oumera el kmo se a bo er a obis er a governor e ng kired el odubech a tekoi er a aquaculture in partnership el obengkel a tirka el rubekul el kldeu me aika el rokui el hamlet me te mo medengei el kmo se ng ngerang a deremurt er ngii el rokui. Ngak a oumera el kmo se ng kired el mo partner el obengkel a community e mo sobecheklii tia el beluu le te diak di chelbengelel a government el di ngii el tang, le tiang a chetituok el taem. A Koror State a diak el sebechel el omes a national government el melai a loan e lak el bo lolai er sel loan. Ngak a oumera el kmo se a Koror State a kirel mo nguu a loan e oibekii tia el chetau, tia temporary, tia new norm. A uchul me ak before a debo de exploit a natural resource which is kmal pristine el mo er a beluu er a Belau, e dirrek el one er a wonder er a beluulechad, one er a ikel wonders er a beluulechad, e ak oumera el kmo se ng kired el preserve er ngii. Having said that, ng kired el mo oureor el kirel a smisichii a tekoi er a clam farming le ng ngar er ngii e mla proven el kmo se ng sebechel el mo betok, e sebeched el mekeruul el kmal mo mesisiich el ta er a mo market er kid. A de mo ngar er a ikel existing el ngar er ngii el program, e smisichii aika kid el obengterir a organizations er aika kid el hamlet. Me te mo medengei el kmo se tirkang a ngar er ngii a part er tir tia el government. Ngak a kmal oumera el kmo se sei kid el assessment a bo dousbech er a Ministry of State, e help er kid el oungoa el lothrough er aika kid el end product er kid er a state of Koror. Once el derellii sei kid, e ng mla mo er ngii a portfolio er a government. Kid a ngar er ngii a resource er kid, yes, of course, ak agree. Di ngak a oumera el kmo se ng ultuil er sei, olengeseu, obengkel a national government, ng sebeched el maybe sei kid el portfolio el bo denguu a loan el operate er a government, me ng diak dorreched el mo mrutech er tir aika kid el lukel a klengar er kid. Ngak a environmentalist el dirrek e chad er a ureor me ak soak el omes er a tir el mo last resort, a lsekum a de mo a ngeltengat me a debong, e ng diak a bo dolukl er a lukel a klengar er kid e mo omes a ikel bebil el options a uchei a debo er tir aika kid. Me a mereng a saul er tia me a ungil ker. Okay, di mla 2019 minutes, I mean seconds. E solang e sei kid a mlo end er a sei kid el question, e merekong, please, el me e btungiu. Okay. Ng expire tiang e merekong e de bo er a next el question. Okay. Tia kid a next el question. I say it again, aika el question, maybe one or two, di mle ngak a remuul el mle increase er a number, di ka kmal ngar er a rechad er a beluu el mei, me ng assume ke mo oureor el mo er tir. Oi. Ngak a kmal di ngar tir el menguiu er a question, a dang, e. Okay. E le tia kid a next el question, di de bo se, please, e mo er a kau a kot. Kuk uasei mo. Ng ka mle last. Mle last, o, le mle one, e two, e three. E le ng kuk mo ngka kid. E le ng ka lmuut el mo. Diak, ng ka bai mle kot er a last. Mle kot er a last. E le ngak a next. Me te a next e le. O, me ng locha. O, oi, ngka. O, okay. Mo. Oi. Diak, mo er a Jennifer. Okay. Tia mera el di two el osisiu, two el osisiu. Okay. Ta one. Ngak. Ta two. Ngak. Ngak a lelom dit me aika. Di, I'm trying to do it the best way I know how. Ng di sekum ng kom slick enough to. Two el osisiu, e le ng kuk two el osisiu. Ng di a mle kuk mo er sel kiriu. Okay, here's the next question. Ia, aika me a le, diak mo oureor er ngak, le aika mle chad er a beluu a most of it. Okay. El chelecha el dengar tia el COVID-19, e te betok el chad el mlo ngar er a lease er a Koror State, me a dirrek el ngar er a commercial, el private me a commercial. As a governor, ng ngar er ngii a uldesuem el mo uasei donganget a lease er tirka el chad el mla mo meringel er tir a harau, assume $5 square meter, whatever, you know. Sel price is set right now. Se ng sebechemiu el obengkem a governor e mo mes aike kid el lease, el private lease er a rechad me a commercial lease er a rechad, e make a adjustment el mo accommodate er a rechad e te bo el mo diak el sal sebechir, te mo teteua er a payment er aika el lease er tir. So, as a governor, what are you gonna do? Okay, number one. Ta number one. Ngak. Okay, you may start now. Tia el tulik a diak el beches el tekoi, e ngka kid a speaker el ngar tia el sebechel el melekoi confirm aika el kulekoi. Aki millasem el oureor el obengkel a Koror State Public Land el uasei mekera dongetii a cheral a lechub kede mesterir a break el until such time e ng kora mo er ngii a sunset date er ngii me ng te mo pay er a uriul sel kora mla pick up a tekoi er a keizai me a ududir le ngar er ngii a rechad el blo lay off er a ureor. E a lechub e ng sei kid er a ki mo meeting, in fact, a chetengakl el director a Iebukel Diban Andreas a mle ki mlo dmak e introduce er a bill el uasei mekera de kora orrekedii a payment el until such time e ng kede mo ungil a tekoi er a keizai, me a rechad a mo ungil a urerir el full time. Engdi a rechad er a KSPLA, se er a ki mo meeting el obengterir, te ulengit el uasei becherei kim treat er ngii el on a case to case, le ngar er ngii a rechad el dirk sebechir el melemolem el harau. Di bo dengeltengat el debo de governor, a kumerang el uasei ng kired el lmuut el mo dengchokl e omes er ngii, el obengterir a rechad er a board er a KSPLA, le kemam a kuk ngar er a legislature side el meruul a policy. Ng di KSPLA board, although ng semi-autonomous board, e ng ngar er a eungel a governor tir a appoint er a rechad er a board. Me a kumerang el uasei, mo kede mo ngeltengat e bo de governor, a kumerang el uasei, ng kired el mo dengchokl e oureor el obengkel a KSPLA el uasei, ngera ikel sebeched el kudmokl e, as you know, el ua ikel blechoel el melekoi el uasei, this is a government for the people, by the people, le kired el omes el uasei, mekera dolengeseu er a rechad er a beluu, instead a omekringel a klengar er tir. Mekera doureor el obengterir el remuul a rokui el tekoi el mo beot, le kumerang el uasei, ng di ungil cheldecheduch, me a compromise, e aika give and take, e ng sebeched el smecheklii a ungil el char a lechub e ng ungil el cheldecheduch el uasei kede orrekedii until such time el bo lemerek tia el el tekoi er a pandemic, ng di kid a di medengei el uase this pandemic is here to stay for a while. Kede mesaod a COVID-19, kede dirk mesaod er ngii, ng mla mo er ngii a Delta variant, e mla mo er ngii a Nipah. Ng di a dodengei el uase ngera mo next, me a kumerang el uase a bo dengeltengat e bo de governor, e kede mo oureor el obengkel a KSPLA el lmuut el mo omes er ngii el uase me kede bo dolengeseu er a rechad er a beluu er a diak el di el residential lease me a commercial lease. Sulang. Okay. 9 seconds left. A le kom mengedecheduch as a governor. I see. Oh, kom ousbech aika kid el, ko aika kemiu el kom ngar. Kom incumbent er chelechang, me kom ousbech aika kid el reference, ng di stay with us as a governor. What would you do? Okay. Okay, ta next. Ka, ua domuchel e, dirrek el lmuut el kora meketeklii sel ker. Tia el ker er chelechang a uasei, ng ngar er ngii a commercial lease me a private. Okay. Resident. Aike el residence, e. E sola e ng mo meringel er a rebebil er a rechad. Ng mo meringel er a rebebil er a rechad el harau a aika kid el lease er tir a private me a lease er tir a commercial. So as a governor, what would you do? Ke mei er a mengedecheduch el obengkel a Olbiil er Oreor e set er a policy el uase domes aikang e donganget el mei er eou, ng mo diak a sebechir a rechad, e a close down, and it's gonna hurt the state more than the people that really closing down. As a governor, what would you do? Okay, sulang er a ungil ker. E kuk me a governor er a taem e tirka el issue already, bai ikel bla ldung a kalik er ngii er a Sugiyama. Kede melemolem el mengedecheduch er a rechad er a KSPLA el mo treat aika el lease el oba se el reng el kmo a lebesul a chad e kede ngosuir. Ng ngar er ngii a rechad el kuk kmal diak a kautel el uase ng bebil er a rechad. Tirke kid el bebil er a rechad a bo domes a case er tir me ng kmal metacherbesul er tir, e ng kired el ngosuterir. A bo governor e se kid a mo policy er kid. Merael el metacherbesul a chad e kede ngosuir. Ng ngar er ngii a rechad e, ule di a sel kuk di take a chance el because ng tia el wave er a COVID, e te dirrek el di mei el uase, oh, ng dikea el sebechemam. Kede kmal understand a ikei. E ng di kired el dirrek el mo medengei el kmo, kede bai mla suub el kmo, a chelecha el COVID, me lak a tourist, aika kid el cheral a lease aika a omecheluch er a government er kid. Ng kmal kired el mo balance el kmo, ng diak de kora di mo kora melekoi ikel kora kmal uase kede mo ngengeting. E a lechub er a government er kid e ng mad er a government. Tia el lease me a commercial lease me a residential lease, tia a omecheluch er a government er kid me a ikel services el ngar er ngii. Ng di at the same time e a uchul me kede ngar er ngii a omtechei er a rechad. Me ng mermang a chad el chebuul e ng kired el ngosuir e mesa kmo ng mekerang. Uchul me aike kid el dolekoi el kmo se ng dosiik a bebil er a techall er a sisebellel a udoud. Aike a mo sebeched el mei el mo chelebangel er tiang me ng diak. Ng kuk mla kerik er a one me de relieve er tiang. Ngak a bai oumerang el kmo ng sel tekoi er a amnesty a kirel mekedmokl e ak kuk el governor a kmo remurt el kirel. Aike el receivables a, it's dirrek el bai sebeched el lousbech el collect el sobecheklii a first year, e forgive a belsir a rechad. E tia mla ta el mekedmokl me ng mle help er a state. Le reality a diak sebeched el di mo mengereker a chad e collect el rokui. Ng kmal diak el sebechel. Kede di tia el omes er a bek el rak, ng di ngar er ngii a receivables el diak a rolel el mengai. Ng bai sebeched el ousbech er sei el techall el kmo, oh, ngar er ngii a belsel a chad, maybe 10% er ngii a denguu. E denguu sel number el nguu el er tia government er kid, e a ta el kerik e mo ungil belsel a chad, e ng sebeched el lmuut el omuchel er sel ungil a chad. Ng di kede oumerang el kmo se ng diak sebeched el omtechei er a rechad e tulik e di mo olsob er a government er kid. E a chad el domtechei er tir el ongebuul el struggle. E ng belkul a se kede mla fail sel ngercheled el omtechei er a rechad. Ng bai ngercheled el mo ngosuir a rechad el kmo, kede mekerang e ngosukau mo sebechem el afford er tiang. Ng kmal metacherbesul e a KSPLA a mla kudmeklii. Besterir a break el kuk el telkib el kora mo ungil besterir el continue el harau. Sei kid a. On time. A plus. Okay, ta next. Yeah, number 3. Number 3. Okay. Soam a kluk repeat a question? I think I got that. Okay. Ready? Okay. Go. Sulang er a ta el kmal ungil ker, a ker a mlo uase at this COVID time, e ng locha dirk osisiu a cheral a rokui, e ng di ng kmal dikea revenue. Okay, ngak a ngar er a flyers er kid a mo mesaod er sei kid el uase, me doureor el obengkel a KSPLA me a legislature e de adjust a lease rentals el mo er a correspond el current economic status. Ngak a oumerang e, listeners, el me se ngak a lsekum ak dengchokl er tia el governor, ak mo er kemiu el me se a kurekedii a lease rental er kemiu e mo sikii a udoud el subsidize er tia el telkib el taem, le kemiu a dirrek el kmal uchul a beluu me ngouterir, a uchul a government ngouterir. Ngak a oumerang el me se kemiu a backbone er a government, ng kired el olengeseu er kemiu at these trying times, el olengeseu er a remechebuul. So, ng kired el mo kmak e mesa a remechitechut e olengasech er tir a di osisiu el bilas. Again, ak going back el mo er sei kid el tekoi er a another revenue stream, a lsekum tiang a trying times er a government er a beluu, a Belau el rokir, e ng kirel trying times er a state er a Oreor. Me ng kired el oureor el obengkel a national government, especially dirrek el kired el oureor el obengkel a legislature. Me se ka me deruul aika el policy el mo sebechel a KSPLA el oltirakl, me bo lsebechir a rechad el teriu el mo mimokl el remuul a bebil er a services el mo ngosuir a state government. Sei a kora plan el obengkel a private sectors. A lsekum ke harau a lease, me in turn e mrellii el mo services el kuk ngosuir a state government, me lak el spend er a udoud el meruul er ngii, e kuk bo mcarry er ngii. Me ng instead er a udoud e bo el service. Le aikid el kora mekesai el plan el domdasu el mo implement, a kumerang el me se ng dirrek el kmal kirel a ungil el cheldecheduch el obengkel a KSPLA, me te mo sebechir el agree el me se a case by case basis, e ngka kid el chad a sebechel el mo er tia kid el category, e ng kuk tia el siobai e ng kuk mo er a ngera el category, me a rechad el lousbech a ngeseu, me te bo olengeseu er tir el ngar tia kid. Di, again, a question el mo uase, ke mo oltengel er a lease, yes. At this time, ng kired el olengeseu er a rechad el mo active. Ngak a kuk ngodech a osengek el kirel tia el trying times. Ng kirel a government el step up e help er a rechad el rokui. Okay, kom sulang. Okay, there are 35 seconds. Se sebechek el ousbech er ngii el comment el dirrek. Oh. Okay, a kumdasu el uasei, ng kired el omko governor, e ak suub el kot. Suub el mo medengelii, le a chad a ngar er ngii a tendency er tir el mangel, because ng sorir el mangel, ng di ng diak el klemerang a lengelii. Me de suub, e bo dodengelii, e suub e medengelii a senti, tia a mo meringel er a betok el chad, and that's when you, the state move in, if I was a governor. O, e me kede suub a tekoi. Ngar er ngii a bit er a taem e kede meruul a llach. Ngar er ngii a taem e sola aika el omeruul a llach. Kede meruul er ngii le ng ngar er ngii a telemall, ng ngar er ngii a kired el improve er ngii. Ng di el a sel domes er chelechang, kede meruul a llach because soad el meruul a, kede kaidesachel el uasei ng techa e betok a bills er ngii. Oi. Ng di, omko kede mla meruul a se kede meruul tia el llach le ng a llach er a omelim el rrom el mla mo klou a accident, el chad a mle mla rrom a accident. Me kede meruul a llach el mo preserve sei kid el right er a chad el chad. Oi, me kede meruul a llach el kirel me ng, ak kuk di comment el kirel tia el kmo se, omko governor a kmo se me de suub tiang. E aike kid er chelechang a bo dolab. Aike se di comment er ngak el diak el count. O, bai kid a temek mo kirel. Diak el temem, ka temem sel give up, e ng belongs to the mediator. Okay, okay. Okay. Okay, next question. Reef Road. As a governor, ke oldubech e kom tok, a lechub e you don't care. Reef Road, ka mo el mors. Ta a kot er chelechang. Okay. Ngak. Kau? Okay. Reef Road. Okay. Ke lmuut el tu. Ke lmuut el tu, o? Kabo. Reef Road. Reef Road. Ka le go time. Okay, you may start now. A ungil uldasu. Ng ua ikel dilung e le Diaz, Reef Road a diak el sebechel el di kora state e kudmeklii. Kede mo olbang er ngii me a kol government el mo mekerang e kudmeklii. Tiang a mle meketeket el ki bo mesiseb e mla er a master plan. Master plan el alta me a diak lotirakl er sel mle kot el mekedmokl. Mla mo kired el chelebangel er ngii e start el rullii a committee el mo mesang e otutii a ureor. Kid a dorrenges a cheldecheduch e ng kora mle ngii a cheldecheduch el uase, a sel bo lungil a rael a rechad a locha bluk el mo er a Babeldaob, klou a basio er tir, e ngar er a chetemir, e mengetmokl. Di reality er ngii a bla desang. Kede rokui el ngar er a chelsel a beluu er Oreor. Lousbech er a tekoi er a kerruul me a skuul. Me ng mera el mla mo seked a beluu. Me a reef road a dirrek el sebechel el one a kuk options er kid el mo kudmeklii el mo relieve er a di traffic. E se ungil uldasu el bo de chelim kid me a national government el mesang a teletelel me a rolel a funding er ngii. E ng sebeched el kudmeklii e ng kmal me a ungil me dengelii a Huriping e Ude Diaz. Ng ngar er ngii a ikel rael el obo er ngii ke harau e ng meskau a free e mereched el access. A reef road a sebeched el kudmeklii. And then a kuk ngar er a Babeldaob e mo er a lemei el diak el soam el ngar er a chelsel a beluu. E per a tol e mo kiu sem el tada. Sebechel el uaisei e relieve. Ng dirrek el sebechel el mo relieve a ikal kuk meklou el mlai el remurt er a chelsel a beluu, me ng mo remurt er a ikel me ng diak di dengar er a deluchebelii. Le Oreor e chelechang a di mesek el di deluchebelii me a ngalek er a skuul a mera er ngii. Me ng diak di tekoi er a traffic me a safety er a rechad me ng dirrek el concern. Di kumerang me ng priority el leadership er Oreor a kirel mo dengchokl el obengkel a national government a address er ngii. Ngak governor, ak mo kudmeklii sei. Ak mo olengit er a rechad er a Olbiil er a Oreor sel taem, e mo olengit er a klou el government, ak mo me dedengchokl e start er a uldasu. E melekoi e domes er ngii e dotutii. E a lak e mo bek el sengkio e de mei e di kmo reef road, reef road. Ngak a oumerang el kmo ng dirrek el tekoi el bo de chelebangel er ngii, mla expire sel mle kot el omesuub. Tekoi el changes a mla dubech er a chelsel a beluu er Oreor el mo tomall a ikel mle access me a ngerang. Of course, kede blechoel el uase kede mesuub, kede mesuub, kede mo ua national government el mei me de chelim er ngii. E suubii a teletelel, me a effect er ngii el mo environment, me a scale a udoud el mo kudmeklii, el kmal kakar a klou el udoud. E beluu er a Belau a ousbech er ngii el rokir, me ng kirel a national government el mei partner a state. Sei kid a uldesuek. Okay. Next, ta next. Number 2. Number 2. Reef Road. Reef Road. As a governor, what would you say about it? Oh, diak, Tulik, a Reef Road a kmal kumerang er ngii el project er a state er a Oreor. Ngak a obengterir tirka el incumbents er a government e kmal proud el uase ngak a okeuid el olbiil e a chad er a olbiil, ngak a mle start el initiate er a Reef Road. Di mle government er kid me ng ngar er ngii a medechel el dirkak bo lemerek e mla mo more than 8 years el bedechel. A kmal mle hopeful, me se ulekum mle sebechel el melemolem, me ng mla obechel el mo er a bdelul a me kom mla omes er a redechel a ureled. E chelechang medechel el uaisei kid e a torak me ng medechel me a open, sebeched el kora kuk mo mes a priority, start a ua ikakid el tekoi. Di tia el tekoi er a Reef Road a kmal kumerang er ngii el uase tia sebechel a state el mo rullii el melemolem el meruul er ngii el partnership el obengkel a national government. E meruul a sel famous el word el private partnership, public private partnership. A ngak a oumera er sei kid e ng di ng kirel a state er a Oreor el kmal take a ownership er tia el tiang a klalo er a Oreor. Kloklir a rechad er a Oreor me a kumerang el mesa tia el bo lungil e ng kmal klou a benefit er ngii el return el mo er a state er a Oreor. So, a de kmal support er a project, e hopefully me se a chelsel a 4 years span, a kumerang me se ng kired el align a ikakid el tekoi er a ureor, me se ng ngera EQPB, ngera el segment a kired el oltaut, di kumerang me se ng tiang a kirel di eua el rak e ng kirel mla start a urerel e ousbech er a advisors me a supporters el mo oldubech er ngii el ureor. Ngak a sitting here a kmal mo ungil a renguk a ikang a lsekum ng dirk ngar er ngii er a rechad el local el kirel a Reef Road. Ngak a experience er ngak el obengkel a government a mle start er ngii el with one boom truck. El di mle one, di mle mekesai el taem e ng mla mo kemanget er a 100 feet. Ng incomplete, e over the years a kmal oureng el mesa tia el sebechel el mo kedmokl. Kid a kmal far-fetched a uldesued e ngak a oumera el mesa with the resources we have, e ng sebeched el kudmeklii. Ngak a kmal mereng a sulir tirke el chad er sel taem el dirrek el kmal meduch el dandori, el kildmeklii tia kid el ureor el, me ng sebeched el mesang a bo er a Iror e ng dirk klou el tekoi el medechel el open field. Ng di kmo el mo er isei, ngak a kmal support a tekoi er a reef road. Hopefully, bo dengeltengat e de turteng e kom omes e ng di el sel 1 year e ng mla start a omengat er ngii, even though ng COVID times, ng di kom mesang a ureor el dmaut. O, me ng sulang. Okay. 22 seconds left. Sal kusbech el kuk comment er a bebil er a, aika el ker el mei er kemiu, ng ngar er ngii a bebil er a ker el mla mo merek a 1 hour, me past a 1 hour. Ng di ngar er ngii a bebil er a ker el mla mei el ngar er a outside me a ngar er tia el Belau. Ng di prioritize aika tirke el ngar er a outside a do it because they have nothing to do. Ng di a rechad el ngar er a Oreor a tirka kid a dorrenges. Se di comment er ngak el kirel aike kid me sel lemei e ng kora lsekum ak medengelii a chad el kiei er a Hawaii el meketeketang e ngar sel okoua el rak el oldasu er a ngar er mei. You know, they're doing it for entertainment. Anyway, don't comment on that because it might be count against you. Ng di tia kid. Ta next ko, kau ke number 3. Okay, number 3, same question. Reef road. A kumerang e tulik el uase a bo de governor, ng sebeched el mechelii a ureor er a reef road. Ngak a oumera er sei kid, e a chad er a ureor e oumera el uase ng sebechek el kudmeklii. E oumerang el uase ng diak el sebechel di state e kudmeklii. Ng kired el oureor el obengkel a national government. And with the military build up, el mekudem a resoldau el mei er a training, a kumerang el uase ng sebeched el oureor el obengkel a executive branch me a OEK, e mesa el uase ng sebechel a resoldau el ngosukid el kudmeklii a reef road, a kumerang el uase tia kid el mekudem el reef road, a kumerang el uase alta ng sebeched el nguu a telkib el submerge el daob el nguu mesterir a resoldau el kudmeklii a kora housing, ng obis er tir, el in exchange er a tekoi er a reef road. E oumerang el uase a land settlement er a Koror State me a national government a expire er a February er a 2022. Sebechel a Koror State el ousbech er a land settlement el leverage er kid el kudmeklii el oureor el obengkel a national government el olengeseu er kid el kudmeklii a reef road. Ngak a oumerang el uase with sel beches el president me a Olbiil a kumerang el uase tia a sebechel el mekedmokl. E oumerang el uase ng ngar er ngii a public private partnership, sebeched el bid out a lsekum soad el attract a high end tourism, a kumerang el uase ng sebeched el bid out aika el ocean front, kede, a lsekum kede kudmeklii a environment assessment, e ng mla mad a okeburs e de bekeik el rullii a housing er a displacement. Ng di sel ocean front a denguu el mesa highest bidder el investor el ngosukid el mekeik el in exchange e ng kuk kudmeklii a telkib er a reef road. A kumerang el uase ng diak a tekoi el diak el sebechel, e ng di a bo el sebeched el meduch el negotiate, e ng sebechel el mekedmeklii. E ngak a oumerang el uase ak bo governor er kemiu, ak mo mechelii a ureor er a reef road, e sei a promise er ngak el eko er kemiu. E oumerang el uase a doureor el obengkel a Olbiil me a rechad er a beluu er Oreor, el tir a kiei er Oreor, a kumerang el uase aika sebechel el mo kedmeklii a ledenguu a support er a Olbiil me a rechad el kiei er a chelsel Oreor, el diak el belkul uase ng diak msengkio er Oreor, a kumerang el uase a rechad el doltekoi er ngii tir a chelsel Oreor a kired el well informed er a belurir, e aika kid el betok el tekoi el domdasu a meruul, sel denguu a blessing er a community me a rechad el doltekoi er tir me a government er kid, a kumerang el uase ng diak a tekoi el diak el sebechel, e aika tekoi a sebechel el kedmeklii. Di kumerang el bo governor, e ng sebeched el mechelii a tekoi er a reef road. Mesulang. Okay, right on time. Oh, tiang a mo tilok. Okay. Ka mei ka btungiu e de bo er a next question, a domes e mla chengelakl er a 1 hour, e sola e ng di me ak medengei el uase ng ngar er ngii a rechad er a beluu el sorir el omekedong e ask a questions. Okay, me ng sebeched el nguu el mo er sei kid e merekong e kemiu a mong e a lsekum somiu el mei el as individual, di kuk di talk show er kemiu me ak sebechek el debate er kemiu er a issue, and that's another thing. Di tia debate me kom kmal di mengedecheduch, e ngak a diak private, ak di orrenges e merekong. A dang e. Sulang. A sola e oseng. Okay, ta kot el mo er sel ngkau e. Okay. Sel magic number. Magic number. Chelechang kau? Oh, I see. Oh, ng diak, ngkang e ngak. Kom mes ng di lmuk e merekong e mika, make a mistake, e. Okay. All right. Number er kemiu, e. Bro, di osisiu, two, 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 di osisiu. Oh, aika ngar er a bung. One, two, three. Kemiu el bla bo meduch el feel aika ng. Oi, tia kid a kuk triple ungil. Diak a Chedaol Reng a mengitii aika el chimal. Tia kuk a kasoso kom mle practice. Okay. Next question. Long Island. Ta er a possible money making machine, but until today, blil a komi, me a rechad el mengetelau, le maybe diak a revenue el mei er a Koror State. As a governor, what would you do to improve that and make it a revenue generating machine? Number one? Number one, Long Island. Long Island a otengeltengat a rechad er Oreor el mo er ngii a Long Island er kid. A remalk. Diak el betok er kid e, kudel Diaz a sebechir el ua kemiu el kora mas er a chert, e mo film er kemiu e ngar er a chei, mo er a chelebacheb. Se ta er a basio el kmal di sebechir a chad el anytime me ng ngotitir a family er tir, e mo metengel. The same time, ke dirrek el omes er a trend el uase kmal betok a tourist el dirrek el mo metengel se e milil e melai a siasing. Governor e kired el remuul a fee el mo er a diak el chad er a Belau. Me a rechad a bek el ua siasing er tir el oilil e ng klebokel. Ng ngar er ngii a uldersii el plan el improve er a Long Island el remuul a pavilion el omechell er aika el 12 el hang er Oreor. Sel bo er ngii a klou el activity. Sebechel aika el bek el hang el adapt er a one pavilion. E remuul a fundraising activity er tir, ng ngar er ngii a percentage el loia er ngii a state. At the same time, me aike el udoud a mo help er tirke el oumakit er aika el bek el hang. Le sei a chimo el basio er kid el bek el chad. Sel dekora mededaes me sel weekend, e ng soad el mong. Me se doumerang el kmo ng sengk er kid a rebetok el chad el ngar tia el diak a sebeched el omais el mo mesa klebengelel a chelebacheb er a bek el taem. Di at the same time, e ng sebeched el kmal rullii el remuul a basio el mo ungil. A debo er ngii e ng chelechang a rengud el milil, ng ngar er ngii a ungil tokoro, ng ngar er ngii a ungil blai el ngar er ngii. El sebechir a rechad el meleng el ua chelechang, ng ngar er ngii a ikel blai el bong el meleng. Di kid el remuul a betok el accommodate er aika el 12 el hang. Me a hang a sebechel kuk remuul a program el obengkel a state. A le maintenance e kede rullii a program el obengterir a cheldebechel. Cheldebechel er a riud, cheldebechel er a remechas, cheldebechel er a rubak. Diak de sal kmal kora di mo omdasu el uaseng kede kudmeklii me ng di mo olengil, kede mo osisiu, mo diak a sebechir tirke el kuk diak a sebechir el mo betok er a enjoy er tiang. Kede rullii el reasonable. E oumerang el kmo se klebekelel sei me a trend er a tourist el mong, tirke kid a bai mo mecheluch er kid. Diak de ngar er a beluad e de rullii el mo accommodate er a tourist, e kid el lak sebeched el enjoy er a klebekelel a beluu. Me a kumerang el kmo ng kired el mo improve er ngii, e rullii el mo ungil access er a rechad el dirrek el mo ngar er a wheelchair el mo mengedecheduch e exercise, me a family el obengterir a family er tir el mong. E a lebong e te ngar er a ungil pavilion. Ng diak locha di park er a uchul a ikel ngas. E rullii el mo ungil. Me a kumerang el kmo ng ta er a ngar er a uldasu el bong e kede kudmeklii el meketeketang. A kuldersii el mla ta er a uldasu el mo improve er ngii, a bo kamenor e de mo tutii. Sei kid a uldasu. Ko oldubech er a uldasu. Ka mluut? Ko oldubech er a uldasu. Ng oldubech er a uldasu, ak mo improve er ngii. Okay. Chelecha 10 seconds. Dirrek el, aika el natural resources er kid er chelechang a diak di dolab el kuk deserve er a rechad er a beluu e merekong e diak loltoe a revenue le kid a chelebangel er tia el pandemic. Ng kired el mo concentrate er tia el pandemic. Uase here's to still what you said. So how can we accommodate everybody by going through this? I see. Ng kired el olsiseb a udoud. One way or the other, ng kired el olsiseb a udoud. Okay, next question. Long Island, as a governor, number two. What would you do? Number two. E tulik a governor er Oreor er chelecha el taem e ng kirek el mo er a wrench el mo ngubetii sel gate me ng mo mimokl a rechad el mo er a chelsel e diak dongesii me er ngii. A kumerang el mle se rangers a capable monitor e control er a loitering, me a lechub e ng ngolii a llach me ng mo nuisance, mo kirel a National Police el mong. a uchul me ng kired el oupartnership el obengkel a National Police, el a lsekum ng mo diak el sebechel a state el handle er ngii, a Rangers me a National a mo partner up e rullii tia kid el mo diak dongesimer er aika kid el public park. Tiang a Long Island, ak kmal ngeltengat el sebechek el dengchokl el obengterir tirka el chad er a Olbiil, me se tiang a dirrek el ngak a proud el me se ngak a mle ta er tirka el introduce er tiang. Me a uchul me ng park er chelechang, Long Island Park. Ng di mereng a sulir a rechad el mla ngar er a chelsel e mengedmokl er ngii over time. Ng di kumerang el mla se ng mera el kirel ngar er ngii a pavilion el for bidding, el open bidding, me ng nguu a highest return er tia el park. Sebechem el mong e kuk di melamech el kolt, ng di ng ungil a agreement a ng uldesuel el sei kid el teletael er a kuk mo siobai er a chelsel sei. A dirrek el ongbil tia el Long Island, a kirel el mo er ngii a nature trail er ngii, e ng kot el ungil trail. El mo er sel ongelungel me ng dirrek el kot el ungil swimming area. Tiang a kot el klou a potential er ngii el park. Ak kmal oumera el kmo se tiang a kirel open me a public, sebechel a rechad el ousbech a time for their own e mo lak el kolt er a Long Island, they should do that. As your governor, e tia kired el di nguu betok er ngii e kom mimokl el mong e olengull, e di ng kirel ngar er ngii a llechul. Me a kumerang el kmo se ng kired el mo omuchel el ngar sei kid el bakes, e a de kmal di ngar er a Long Island. Tiang a kirel mo obengkel a ua eungel a did, me aika kid el public el park er a beluu er Oreor. Me dousbech er tirka el rangers er kid, e tirka a kmal sebechir. Tirka a kmal sebechir a directors me a rechedal el omes er aika el park el uasei ng oltirakl a llechul a national government me a state government. Kmal mo oumerang el kmo se aikang a kmal sebeched el remuul el lmuut el mo ungil er chelecha el taem. Aikang a diak di el, as a governor, ng kirel a deloureor el obengkel a Olbiil, Olbiil a otobed a udoud me a meskid a deremuul. Mereched el taem. Aikang a sebeched el kudmokl. Ak kmal, aikang a long overdue. Me a lomerang el kmo se tiang Long Island a kmal kired el one of priority er kid a governor. Di first el days e ng kired el kudmeklii a strategic plan el mo mekerang a doruul er ngii. Sulang er a kmal ungil ker. Okay. Ng tia el medechel a temem e Tulik. O, ng diak, e ak cancel er ngii le ngak a kom, alii kemiu omes er ngak, e merekong e kom omes er ngak e remind er ngak le mle late el post er aikang e. Me ak di, but we did it under 3 minutes anyway. I see. Okay. Ta next er chelechang, number 3, Jennifer Sugiyama, you may start now. Tulik, tia diak el beches el tekoi e ngka kid a colleague er ngak el speaker el ki millasem el dirrek el uase mekera dekedmeklii tia el mo er ngii a night market. Me a kumerang el uase ak mo governor, a bo governor er kemiu, e kede mo kudmeklii a night market, diak el di el night market, a kumerang el uase ng kired el kudmeklii el uai a Tumon, ng Waikiki Beach, el ngar er ngii a booths el olterekokl, ilum, el sebechem el rent a snorkel, fins, kayak, e kemiu a medengei el uase ng sebechir el ngmasech er a kayak el merael el bedul a Ngerchengai el oukayak a lechub e ng chelsel sel bai el mo bedul a Ngederrak. A kumerang se ng diak a tekoi el diak el sebechel e oumerang el ua ikel dilu Speaker Marbou, aki dirrek a millasem el uase mekera bo de charge a tourist er sel dirk klou a tourism er a ngar er a 2018. El sel lesiseb er sei ng ngar er ngii a kora chad el ngar er sei el sebechel el collect a 1, 2 dollar a tourist el dolab el meruul a maintenance er a bench me a ikel huts me a ikel faucet el improve. Engdi kumerang el uase bo de governor, aikei a sebechel el kedmekill e oumerang el uase ng sebeched el place er a rangers el ngar er sei el mengkar me a el part el diak el di sei, ng kora lifeguard me a rechad el mengedub a diak el mekesakl e feel safe. E oumerang el uase ng sebechel ngar er ngii a basio el olterau aika el mariculture el mekekerei el ngelekel a kim, sebechel a tourist el lemei me a ldiak el di el tourist a re local te mei me te omechar el 1 dollar, e mechelebakl er sel kora selers el melalem a kim er tir er a chelsel tia el Long Island. A kumerang el uase aike sebechel el mekedmokl el kora activity, oumerang el uase ng park el kired el open er ngii el mo el klebesei el sebechir a rangers el ngar er sel mengkar, me a rechad a sebechir el mengedub sel lorael a kiru, te mengedub el mo klebesei e feel safe el uase ng diak el telael a lechub a rechad el kora mo bo ngar er tir. A kumerang el uase aike sebechel el kedmekill e sebeched el ngar er ngii a ungil trail el sebeched el merael er a bebul a chelebacheb, e oumerang el uase ng sebechel ngar er ngii a chad el ngar er a state el ngar er sel tirke el sorir el merael er a trail er a bebul a chelebacheb a sebechir el guide er tir. e oumera el uase ng sebeched el rullii a overhang el walkway bridge el mo er a bita el locheang er sel basio sel mle kloklel a Greg Ngirausui, a sebeched el ngar er sei e rullii a overhang el mo er a bitang, el sebeched el oureor el obengkel a national government el ngosukid el kudmeklii sel overhang el oureor el obengkel a PVA. Me a kuumera el uase ng betok a sebechel kedmekill er tia el Long Island, e diak el di sei, ng sebeched el Long Island e de mnguu el mo er a eungel a did. Sebeched el mo olterau er a rullii a budel el sebechir el meruul a kaeak el dirrek. Mesulang. Okay. Tia kuk mle number 3. Oi. Okay, kemiu a ngai el ungil. Kom ka kora kmal rich. Ia, ngera me ng di end up a diak el kmal. Okay. Tia kid a uldasu. Mo merek tiang e kede ask er a, e kom approve er ngii or disapprove er ngii. Mo merek tiang e merekong e ng sebechir el text me le kumdasu e ng diak el sorir el mo er a ngerir. El uase, in your own observation, who came first, second, and third? Di ungil er ngak. I have no problem. Berel mo, sel diak menga tiang le ng tirke el mesa reactions me a rechad er a beluu. Kau oker, kau, me ng mle kot. Olkong beluu a mo sengkio. Ko se rechad er a beluu. Kom mla rrenges er tia el mla mo ta el sikang me a derengel. Ng techa a omdasu e ng kot, me ng techa a omdasu e ng ongeru, me ng techa a omdasu e ng ongeru. Sei kid a question. Ng di kid a chad er a Belau a kot el, ng di dengmes e respect, me kumdasu e ng diak. E tia kmal clear sel bel. Diak loudeng. Te ng sebechir el text, ng di el text aika el number er tir a ngar er ngii, kom mo demand el uasei me text, me tir a dengua tangke el. But anyway, kede me take a break. Okay. E sola e kuk tenguu a open mic, e. E ng mesterir a rechad er a beluu. Me kuk loker er kemiu er chelechang, techelliu a rechad er a beluu el call. E ask a questions el kirel a government er a Koror State el mo tirka el tedei el remurt el mo governor. Me kemiu a rechad er a beluu, e chelechang ng ngar er ngii a COVID-19, me ng diak mtobed el mo er a ongdibel buai, e sola e kede mo expose el mo er tia el rakt, me kede ngar er a rekeblid, e sola e sebechiu el omekedong er a 488-4949, e ask er a question el mo er a ngii di el ta er tirka el tedei, kid er a Alan, me a lechub e ng Jennifer, me a lechub e ng Eos, okay? Line a mla open. And in the meantime, e solang e aki mo, aki di kora touch a ikel bebil er a issues el question e me tia. E a lsekum ng diak a kermiu, e aki lmuut el melemolem me ng ngar er ngii a one or two questions el bo mcover, e sola e sei kid e kede smecher a program er kid. Me kemiu er chelechang el melluches a ikel questions er kemiu, a lsekum ng diak a somiu el mo orrenges a ngeriu, e please, em email, text el mei, me a lechub e em email el mei. A dang, e. Ak medengei el se kom olab a dengua me a email er kemam. Dengua er kid a 488-4949. Okay. Kemiu a comment a ikel, kede kora di go through er a ikakid el kuk uldesuek me a kuk bebil er a, oh, hal tia kid a chimo er a, tia kid a call. Alii, ungil kebesengei. Oi, me ungil kebesengei el kora kemiu a. Ungil kebesengei. Kebesengei. Oi, ak kora di soak el nguu a uldesuel tir el tedei el, tia di one question er ngak a di kulengit e bo lsebechir el answer el tedei el kirel tia el komi Esteban el mla move el mo er a Imeliik, e ngera uldesuir el kirel tia el Esteban el uasei tiang a ungil mo er a. Okay. Sulang. Okay, sulang. Me a ungil question. Sei kid er chelechang a question. Kirel a komi Esteban. A somiu e dolmors el timiu e di one, two, three, one, two, three. Somiu e dolmors, me a da dolmors kung. Oi, ka dolmors. Oi, di dolmors aika diak el matter el uasei, oi. Me a like a mngii mesii aike er a ngka kid el Jennifer. Olkok uasei pakpeng e ngar tia el mla nguu a one. Oi, okay. Ngike el oba number one, kam answer, kam. Mesulang er a kmal ungil ker, a kumerang el uasei tia el komi Esteba a mla melukl el mo er a Imeliik e oumerang el uasei ng sebeched el bid out er ngii el mo er a highest bidder, el rullii a park, ng mall, ng whatever el soal ngike el investor, a lechub e ng sebechel a state el kudmeklii, ng di kmal mo kakar a klou el udoud, le kid a di medengei el uasei tia mle komi Esteba. Unless e ng ngar er ngii el sebeched el mengiis a ikel komi e olab el mo er a komi Steba er a Imeliik, a lechub e kede smiik rolel el uase ng ngar er ngii a chad el sebechel el me assess er ngii e mo charge a mo ngar er a data el ngar er a tela cheral. E oumera el uase ng alta ng locha sebeched el kudmeklii el mo park, ng mall, a lechub e ng some kind of community center, ng convention center, a kuumera el uase a komi Steba a ta er a prime spot, e ungil a sunset view er ngii, e oumera el uase ng sebechel el mo convention center, a lechub e ng sebeched el bid out er ngii el mo er a highest bidder. Ng di kuumera el uase ng aike convention center, mall, park, a kuumera el uase ng di mo er chelecha el mo luut el mo er a KSPLA, ng kired el mo oureor el obengkel a KSPLA el uase ngera osengel a KSPLA el kirel a komi Steba, ng di bo de governor e ng kired el oureor el obengkel a KSPLA me a Olbiil el omes el uase ngera kora ungil el uldasu el kirel sei. Ng di kuumera el uase ng kired el mo rullii a assessment er ngii el uase ng ua ngera a bo dongiis er ngii e kid a di medengei el uase ng mui er a komi me ng kired el mo kudmeklii a assessment er ngii. Okay. Me kmal mesaul er a ungil ker. Okay, a kumdasu a 3 minutes a kmal kemanget. I see. Le tia di nguu el di ouring me tia, aika kid a ngar er a Hawaii el mei, aika di a sued. Ka me de beret tiang el ouring, o ka harau el nguu tiang. O ng diak, ng dirkak de answer sei. El angkei, two, three. I see. E ng kang. Okay. That time, that time. Ng merekong el lak dou-time e di 1 minute. Me estimate er a 1 minute e me kmal, especially. Kom sa 3 minutes a suk e a mams. 2 minutes. Oh. Ng ungil. Well, let's move straight to the point. Saul a kolel. Kid tia di ki mla dedu e Diaz, me a ta er a kmal mektois el ker el mei. A tekoi er a displays. Me ak oumerang el kmo ng kired el orrekedii tia el basio. Tia kede orreched el commit er ngii el mo er a ngii di el ngerang. Klou el chelebangel er a tekoi er a displays me a tekoi er a housing. E ngii a one er a kmal prime spot er a beluu er Oreor. Sebechel el leverage er kid el doba el take care er a ikel ngii a chelebangel er a rechad er Oreor. Tia di ng mle kmo saul a displays. Ng di kid a chutem, ng di kid a lease. E a rechad a betok el osiik a delengcheklir. Me de oumerang el kmo tia el basio a lsekum ng mla mo diak el ngar er a national government e mla er a state, e dorrekedii. Bo de leadership el mo kldibel, e de uaisei aika kid el asset er kid el medechel er chelecha el taem. Lak dorreched el commit. Betok a chelebangel me lak dorreched el commit, e de prioritize el oltirakl a ikel ngii a kid a oumerang el kmo ng kired el take care. Beep, ng mo merek. E le ngak? Kau. Sel, okay, alii, 1 minute. Sel kirel a komi Steba, e kolel a kmal ungil ker. Ngak a oumerang el kmo se ng kirel ngar er ngii a staging area er chelecha el taem el mo stockpile a komi er a rechad er Oreor. Le klou el komi el ngar er a Imeliik a komi er a rechad er Oreor. Me ak ulengit el kmo se mngai el mo er a komi Steba, ngak a lsekum ak governor, ak mo mngai el mo er a komi Steba, ki mngai el mo oit er a Imeliik, me lak mo ngolekngem a cheluchemii el mo er a Imeliik, a Oreor a kabelment a mo olab el mo er a Imeliik. Okay, me ak di nguu el mo er isei, e kolel me se, sei a kirel serel a temel, le ng locha klou el komi ngar er a eungel, me ng overtime e diak el sebeched el kmal meet el tir er ngii, me ng sebeched el ousbech er ngii el staging area, until a de mdesuir el mo komi er kid, a de mo mekerang er chelecha el taem. O, me mesulang, se di kmal di kedeb el sebeched el kuk mdesuir el kirel tia el tekoi er a komi Steba. Di locha mera el betok el tekoi. Make sense. Make sense. Speaker. Oumesingd er a ikel komi el mo er sei a komi er kid a rechad er Oreor. Me a rechad el kiei er tiang. Ngera me ng di diak de ngar el mo continue el mo er sei kid e ngar er a ikel meklou el container me de suk er ngii e merekong el ongemai. Diak doureng a sulel a rechad er a state er a temelemolem el melai a komi el olab el mo. Oh. Kid tia el melemolem el meruul er ngii, diak doureng a sulel a administration el dirrek el kmal. Tirka kid el diak a beldu a sel lak de charge er tia el cheral el mo. Tirka el solid waste a bai ngar er chelechang. Te bai mla meluk el mong. Okay. Diak le, tirka kora melekoi el uaisei, el kora rebut aika el kulekoi me di beskak a. I know te locha olengemam el mong, ng di ng diak el rokui el chad a lekengei er tir el olab a komi er tir el mong. Ngak a kmal kora sei kid el techall el mesa el bo el tabsu el rokui. De ngar el mong, e de kabelment el ues el ngar el mo mei. Di sei kid. Ungil uldasu. Tia. Tia kid a mla Hawaii el mei. Oh my God. E sola e tia el ngar er a uasei, what would you like to achieve during your first year in the office as a governor? Kede melemolem. Okay. Aika el btungii a omdi el olab el mlo meskak. Oh. E dolmolem. E tulik a ko kede uasei a kot a de mo melai e ng ua rechad er a Belau. E lak mla ngii a Hawaii el sel tiang. A di ka di remind er kau, di mla. Oh, diak, diak. Kede serve er tir le ngak a kumes er ngii el sengkio er Oreor. Oh, e lak mo nguu a sel diak sengkio er a Eos. Okay, ke mla nguu? Oi. Kede sometimes e ng diak sebeched el totally ignore a outside. Direct serve them. Te ngar er tirka el dirk direct. Okay. Sei kid a question is what the first thing you're gonna do to, or plan to achieve in 1 year in the office, the first year in the office. Okay, number one. A first, bai first el 100 days er kid e tulik a soad el mo kudmeklii a land settlement le ng expire, kede di soiseb e ng expire a February 3, 2022. E soad el mo mesa el uase ng sebeched el kudmeklii sel Koror State app, e-commerce. E soad el mo kudmeklii a ikel mekekerei el telemall el rael el chad a di mengerodech er ngii tia el rolel el me ngmasech. A ikel kora to you guys e ng mekekerei el tekoi, ng di to us e ng di diak ki meruul e ng locha kmal mekekerei el tekoi er kemam. Ng soad el mo mengedmokl a ikei. Me a ikel ongtir a rechad el lemangel el kirel a kerrekar a blirir, ng soad el mo kudmokl a ikei, ng di kumerang el uase ng dirrek a kired el kudmeklii a audit el mo up to date er a Koror State. E oumerang el uase ng kired el memuut el mesang a melachel, le already ng se mla mo resort area, me kora dolukl a ikel uasei me a Blue Bay el mo er a Babeldaob, alta ng locha sebechir el mo er a Ngardmau, Ngeremlengui, e de rellii a Ngemelachel el mo resort area. Okay, thank you. Se ngera el ker, Diaz? A ker er chelechang a sel kot el mesungok a kabenor, e tmuu er a obis, e ngera sel kot el soam el mo kudmokl er a sel first year, kau, first year. First year, kau. Okay. Ungil ker a kot el soad el kudmeklii a mo tebedii a United Priority er a state. Soad el mo urengelii a Olbiil me a Oreor, sel mederoder, e kede mo tobed a ikel tir a kuk ngar er a tirke el mengilt er a ikel hamlet me a legislators, ng dirrek el oumerang el kmo ng priority er a belurir. Me sel kid a oldubech er ngii, e mo compromise el otebedii ngike el priority el mo er a rechad er a beluu, me aika kid a bo dongedmokl el omuchel er a Ngermid, a ngesechel a sils el mo er a ongetir a Ngerkebesang. Soad el meketeklii me a rechad er a beluu. Soad el mo ochotii a rechad er a beluu a teletelel tia el belurir, ngar er a ikel available el rat medechel, aika el lease el ngar er a daob, ngar er ngii a mla mesokosok. Tobed el mo er ker, me kede mo sebeched el map out er a beluad, e mo meduch el adjust er a development. E a like, kede mo di commit er kid el uase kede mo mekerang, kid a diak mo ududed a ngesonges, kede bai me otebedii a priorities er kid. El cherrungel el priorities, me sebeched el dmak el kudmeklii. Oi, biki a ta el rak. Possibility el COVID. Okay, thank you. Okay. Se 1 minute, at least se 1 minute. Next. Ia question a mle uase, mute, please. Ta next er chelechang, kau ke hold er chelechang. Na, number 3. Number 3. Ia, okay. Question a mle ngerang e rubak. A question er chelechang a mle uasei, what would you do the first year? Ngera kerullii, e se kaben. So ngera soam el kudmokl er a chelsel a ta el rak, e sel mengilt el mo kabenor. I see. Sel ulekum a dengar er a chelsel a kabelment er chelechang a first el kuk mandate er ngak a, me se ng soak a ua mo dengelii a kabelment er kemiu. Soak a ua mo dengelii a klungel a employment me a manpower er a kabelment, salary er a kabelment, ngerang a tela employees er a kabelment er kemiu. Soak sei kid el siasing a bo lodengelii a rechad er a Oreor el rokir, dirrek el soak el bo mo dengelii me se ngera available el services er a kabelment. Soak el establish er a website er a kabelment el mo er ngii el sebechem el mo er ngii er sei kid el taem. 100 days a di 3 months, me a lemereched. Ngak a 3 months and 10 days. Ngak a oumera el kmo se, el sel aika el 100 days a 15, ngak a bai bo oumera el kmo se ng di okeim el klebesei, a kuchotii a kabelment er kemiu, me se ng ua ngera a kabelment er kemiu. Me ng sulang. Okay. E le kede. Okay, me de answer a dengua. Alii, WFM, ungil kebesengei. Alii? Oi, alii, ungil kebesengei. Oi, me a ungil kebesengei, Udeled Tulik me tirka el candidate er kid er a tia el mo kabenor er a beluu er Oreor. Oi. Ngar er ngii a kmo tia kora di klou a tekoi er a beluu er Oreor, el kmo se a rechad er a Olbiil er Oreor a mla ngar er ngii a bribery el bla lengai er aika el meklou el project el ua Ngerchelngael me a Ngetmeduch. Oh. Ak ulengit er tia el teru el chad er a Olbiil er chelecha el taem el kora di mo comment, please. Okay. Sulang. Okay. Tia el dolmors er ngii. Tia el dolmors er ngii. Oh, di beskak aika el btuul e ng mo mlitail, no. Kabong e, Sugiyama. E le ak better other Olbiil, me kom answer aikel. So me 1 minute. Diak, ng kmal sebechek el bleketakl el kmo er kemiu el uasei ng mera el dirkak a 1 penny el knguu er a ngii di el project, a lengerechengai el ngii di el project er a chelsel a beluu er Oreor me a ikrel Oreor. E soak el ouchais el uasei ngka kid a speaker el ngar tiang, in fact, ak mlo er a trip er a state, e se er a return, ak kildmeklii a committee report er ngak, mla er ngii a derengel a udoud el per diem el kulab, ak lilechesii a check e ng ululia el nguu el mesterir a governor el uasei tia derengel a udoud er a per diem er ngak. In fact, ng mlo diak lodengei el uasei ng diak tia btil a per diem er kau a derengel a udoud, omkibet, ng diak ki modengei el uasei tia ng mo er a account er ker me a director a milekoi, me ng soak el ouchais er kemiu el uasei ng dirkak a udoud el kngai, a bo dengeltengat el mo governor, kede melemolem el mo transparent, e diak bo kumulak er kemiu, me a diak bo kulau ngii di el ududiu, me a me lmuut er chelechang remurt, e ng dirkak a chimo el udoud el knguu er a ngii di el ngar er bab el chad, a lechub e ng chad er a siobai. Kom kmal mesulang. Okay. 1 minute a man. Okay. Sulang, yes, ng soak a ker a kmal bleketakl aika betok el tekoi el dorrenges er a beluu. Me ak dirrek el kmal ngar tiang er a mederir a rechad er Oreor el rokui, ak mo sebechek el attest el mo er a rechad er Olbiil, ak mo ng dirkak a di chimo el ngera el nguu a speaker, me a lechub e ng udoud er a kmo ng techall el kirel a tekoi el rruul. A tekoi er a Ngetmeduch a diak el ngar er a eungel a speaker. A tekoi er a Ngetmeduch a ngka kid a former speaker el ngar tiang, eungel a KSPLA. Ng diak kudengei a chimo el chad el mera el mei er a speaker el bribe er ngii el mera er a Ngetmeduch. Ng diak el sebechel a governor, ng speaker, ng techall el mla bribe el kirel a Ngetmeduch. E se by law, e ng park. A tekoi er a Ngerchelngael me ng dirkak a ureor el mekedmokl. Bai aika kid el betok el tekoi el mla mei, kede mla, a committee a mla oversight er a speaker, transparent, er aika kid el betok el ultelechakl. Mla mo durokl el mo er a obis er a SP, me te look into it. Ng bai bleketakl el kmal ngar er ngii aika kid el mo lomdasu aika el tekoi, ng di politics me te di melekoi e ng diak a chimo er ngii el mera el tekoi. Okay. Okay. Tia kid a dengua dirrek el tia soal mo ngar er a 5 hours. Ng diak te ngar er a. Tia kid, ngar er ngii a call, me a mla mei text, mla mei, soal mo, ka di mo ouchais quickly. Ta er kemiu a sebechel el answer er tiang. Ng techa oungerachel er a lease er a daob, ng KSPLA, a lechub e ng klobak? Governor. Governor e a lease er a daob. Daob. To your knowledge, ng governor? Governor. Governor, e? Okay. Ng diak tia kid el text el mlei. Okay. Ka me denguu tia kid el call. Ia, ka mla hang up. Oh, okay. Alii, ungil kebesengei. Me a ungil kebesengei Tulik. Oi. Me a mesulang er tia el techall el kuk mo sebechemam el kora oker a ker. Oi. Ak di mo er tirka el candidate, tirka di ngar tia el obis er a legislature. A di ker el mo er tir a kmo se ulekum te mo governor, e te mo ngar er a treat a delechel aike el ua resolution el urge er tir el mo uase bo mo a lease el mer eou, me a lechub e ng kirel a Long Island. Sebechir el treat aike el resolution el ngar er a legislature el mo er tir el mo meruul, me a lechub e ng dirrek el mekerang a bo el treat a lsekum treat er a legislature me a lechub e mekerang el osiik a techellel a lekuk el bo el override el kirir. Te ngar er ngii a kuk sel kora share er kid el uasei ng mekera. Kora sebechir. Ng diak kim understand a tekoi el molekoi er ngii el a words me a lechub e ng tekoi el mo siseb er a sel statement er kau e ng confuse er kemam. Ka bo, ngera? Ng diak, tirka a mla ta el, tia kid a mla ta el tedei. Oi. A mla ta el ngar er a legislature. Ng uaisei. Uaisei, me te di el medengei el mo sel ngar er ngii a resolution el mo er a governor, me a lsekum te mo governor. Oi. E ng sebechir el mo treat aike el delechel aike el ua resolution el urge er tir el mo meruul a ua ngerang me a ngerang. Te sebechir el mo er a Olbiil. Okay. El meruul kuk mo er ngii a kora override el mo er tir. E te mekerang el kuk bo el handle er ngii. Tirka a mla, ngilai a mla ta el speaker, me ngka kid a speaker er chelechang. Ngilai kid a ua legislature, a legislator, at large, I'm sorry. Me a lsekum kuk kora di sebechir, me a lsekum mo er ngii a override el mo er tir. A kuk ua ngera teletelel a bo el ta er a compromise, me a lechub. Me kora kom kmal mesulang. Okay. Diak, ngak a, he's talking, but it's not saying, diak el kora make sense. Ngkang melekoi er a resolution el kemiu a odersii el mo er a governor, e a Ng diak a kumdasu e ng mle mean, tia kid el ongeru el mengedecheduch a kumdasu e ng mean el uase kemam el tedei a mla ngar er a Olbiil. Me a lsekum, let's say, a Olbiil a override er a governor. E ak mo ngera el tekoi a ki mo governor. Me kera ki bo mcompromise a lechub a ki mchedecheduch, me lak lluut el mo er ngii sel ua el veto power, ng override. I think that's what he meant. Yeah. Kora sound el mo uaisei, oi. But I don't know. Kame, kora ta er a orrenges e ng kuk mo ta osisiu e ng ngar er ngii sel take er a resolution. Kid a medengei el kmo resolution a sel ta er a kot el ngar er a bab el ongtil a Olbiil sel otobedii. Babilngel sel mo er a governor el olengit me se ng ngar er ngii a kora issue el chelebangel er ngii. E me please look into it. Resolution a blo el honor, me a resolution el olengit el kmo se kudmeklii a kmo ngerang. E de oumerang el kmo a lsekum kede governor e me resolution el olengit el kirel a improvement er a kmo ngerang, development, ngerang, e ng uldesuel a Olbiil me kede mo, me kede ngertir el me entertain er ngii. A tekoi er a override, override a blo el last el resort er a rokui el tekoi. Ng di, that's the process. A lsekum kede kuk mla er ngii e mo melasem el kuk tobed er a uldesued e a Olbiil a kuk kmal di insist el oumerang. E kudmeklii a override, e kede respect er ngii. Ng di kid a oureng el kmo se a uchei er a debo er sei kid el override. E me de compromise el process. A mesa sei kid el techall me ng sebeched el cheldecheduch. Okay. Okay, ka me denguu tia kid el call. WFM, ungil kebesengei. Oi, me a ungil kebesengei, Tulik, e kom kmal mesaul me kau me tir a le candidate sei kid. Kebesengei. Kebesengei. Ng kora kmal ungil a rengud el te kmal meduch el melekoi a tekoi er a Ngebard. Oi. Mo sebechel kid e di tia kid kom kora chilteklid el uasei ng teblo language er kid. Tekoi er a Ngebard me a tekoi er a Belau. Oi. Bo domuchel el ngar er a tekoi er a Ngebard me a tia kid el teblo government er kid er chelechang, kom kora chilteklid el mo ngar er ngii a national government me a state government. Oi. E le kemiu a mo omtechei er kid er a state government. Ng ua ngera deruchelliu a ta er kemiu a mengilt el mo er tia el deruchall, kom mo oltaut a llach, a lechub e kom mo mesaod a llach, kom mo mengedereder a llach. Tia kid a kulekoi er ngii. A national government a tir el melial el uchelunged el rak. E kemiu a kmal, kid a kmal meringel el ousbech er kemiu le ngike el mo governor, ngike a mo obterud e omekerreu er kid a rechad er Oreor. El a national government a mlo nguu sel techelled, ng ulechoitii. E merekong e le kid a soad el mo medengei el uasei a lsekum kom mo oltaut a llach, e kom locha dirrek el kired el mo partner er a national government, e kom mo ungil el omes er tir er chelechang, domes a llach er chelechang a kmal telemall. A dorrenges aika el media, e te ngar er ngii a klou el rreng er a rebulis er a tekoi er a llach e diak lemutaut. Ka mem, oi, kolel mem rullii a question er kau e bo lsebechir el answer e a taem a kmal di merael. Okay, mesulang kong kede. A di, a ngar er ngii a uasei, ng ua ngera uldesuiu, kom mo oltaut er a llach, a lechub e kom mo mengedereder er a llach. Okay, mesulang. Okay. Kom understand that, ka mem, e ta sebechel el answer sel kot. Go ahead. Ko a ngar er a chelsel a blai e ng mla pen. Ki dirrek el mle inquire, ng dirrek el kora mlo ta el mesul er a odengesed er a omesodel a klou el government el kirel a otutel a llach. Te ua el kora di mlo, sel denguu el tekoi er a beluu a se ng, te ua el di ua se te di mlo oltaut er a llechul a national el kirel a kmo ng diak el season er a whale me te oltutakl er tir. Ng di kid a medengei, e di a se kmo kau sel omesodel e mo order kau. E ke mesebechakl a llechul a state me a national. Me a kumerang el kmo mle kired el chelim a state me a national el address er tia el issue. A kumerang el kmo state a mo kudmeklii e otutii sel llach el miltemall a bo lotutii tirke el chad el tir el mle llach. E te mla tomellii a llechul a state. Me a state a ngar er ngii a teletelel el mo oltutakl er tir. Me ng kid a diak dongedereder a llach. Kede oltaut er a llach. Di sel lebo el uaisei el ngar er ngii a kora telkib el kakebosech er a national me a state. Ng mo kirel a state me a national mo dengchokl el kmo alii kid a mo send er a wrong message el mo er a rechad. El kmo a national a kuk oltaut er a llechul sel off season. Di kuk kemiu el chad er a state a kuk di kemiu. Belkul a se aika el llechul aika el 16 el state a ua el kora mo diak longelim er kid a national mo dmokl er ngii. Me kid a, ko ngak a omerang el kmo kede otutii sel llechul a state el ngar er ngii el kmo tia conservation. Me kede otutii e tirke el lobtechem er sei a mekelebus. Okay. Okay, kame. And if I may add, te dirrek a uase ak mo ng bai mle pan site, e ng sebechir el mutaut er a llach. Ng di ng diak el pan site el ua el di el conservation er a state level. Me ak bai olengit el uase ng bai kid el bo de governor, ng bai kid el oureor el obengkel a Olbiil a national level, el increase er sel 500 le a rokui el state a max er ngii a fine me a penalty a di ceiling er kemam a 500. Me ng kired el oureor el obengkel a delegate me a rechad er a Olbiil el uase me kera bo el increase er ngii el across the 16 states el diak el di el beluu er Oreor me bo el dulu el uase ng kuk di Oreor a mla increase. Me a kumerang el uase ng sebechel el lmuut el mo omes er ngii. E le kid a ngar er a talk show, e kede mla mo merek er a debate er chelechang, me kede ngar er a talk show, which is kom express yourself. Ng di ungil e di kede er a di tu. Oh, bong. Okay, ng diak a, ngak a oumerang el mesa sel judgment er sei, sel kmal klou el miscommunication a mlo er ngii. I see. Ngak a oumerang el mesa obis er a governor should have taken that role, le ngar er ngii a legal department er ngii, el mesa sel llechul a state el kuk mle oversight er ngii a national government. Ng ua de melekoi el mesa tia kirel in partnership el obengkel a ROP. I see. A lsekum ng kuk di mla lesa a governor, ngike el obis er a speaker el oureor el obengkel a governor el oltobed er a one el message. Mo bo mgovernor, ke mreri. A ng kirel mo kutmekill. Kutmekill. E a lsekum ng diak di el kid el rellii a obis er a governor, ngike el resolution el oltobed el mo mengeruak. Te nguu a next el call, e. Thank you. Alii, ungil kebesengei. Oi, ungil kebesengei, kora Katolik, ka omtechei a le candidate el rokui. Okay. Kebesengei. A ker a ua tia ker. Ka bong. A omomdasu. E a lak mecharau er a 500 el kluk. E a supporter er kemiu, ng ngar er ngii a changing er ngii. Sei kid a chimong. E a chimong er kemiu a ngar tilechang el chimong a soal harau me a chimong a diak. Me a next el ker a uasei, e a kuk lak mecharau, e ng ngar er ngii a change er a supporter er kau. Ka bo lebo. Ka, no, ka, se kom understand er ngii. I guess e ng mean el uase kemam el ngar tiang a ngar er ngii a mle harau el mo er sel debate a lechub e ng forum er a klukuk, Q&A er a klukuk, e ngak a kuk dimlak. Me ng ngar er ngii a changes er a supporters a lak de bo er sei ng mo, a mo diak el sengkio er kid, te diak el sengkio er kid, te sengkio er kid. Se ng sel ke, ka mo nger. Omomdasu ng sebechel uaisei, omomdasu er a se ng diak kobol e ng diak a ududam. Instead e kom er tiang el free. And change a ildisir a supporters er kemiu, te ngar er ngii a kora mla supporter er kau el se Jennifer, a lsekum ng diak kobong, diak sengkio er kau. Me a le bakbong since e ngak a diak force er a klou. Diak, ngak a kuk oumera el uase ng tia mle uldesuir el create er tia el debate, e invite. Me ng to me, in the past, it used to be free. Ng kuk tirke recently, se er a lebo er ngii a Senate me a presidential election er a last year, e te mle start el charge. Me a kumerang ng di ua om invite er ngak el mo oudinner e becham mo bult e mdu el uase mechar a bill er kid. A lechub e invite er ngak el eko er a blim e se domngur, e mdu er ngak el se mo mechar a kall e mo er a lemei e mkuk. Ng diak el soak el ak bong e kmetitur el mesaod er ngak e kpei a 500 e bo kungosensang e a rechad el bo lechetir el sengkio er ngak. A kuk bo kpei a 500 e bo kungil e ng ta er a tekoi. Ng di bo kharau a 500 e bo ktame, e ng kora kmal mekngit me ng becherei ak di olterekokl a rokui el tekoi er a Rubak el Dios, e diak bong, le kumerang el uase tia a bo dengeltengat el mo governor, tia a mo okosiul a government er kid el uase, a lsekum ng diak kumerang er a tekoi e diak feel el uase ng diak el melemalt, ak mo tobed a teblo el ochik e beluu er Oreor, and I'm gonna defend this state. Even if I have to die for you, I would for the government and for the people. Okay, all right. Ka kuk ngar er a Ng diak, tia a teletelel a mesiis ungil government. Ngak a oumerang el mo er a rechad a sengkio er kid el diak el teletelel a omengitel a udoud el mo er sel one a debate a lechub e ng diak. Ak oumerang el mo er a rechad a omes er kid, el bang er kid, el mo, a ker el mo ker el eko me a ngii er kau. Te ngar er a content er a cheldecheduch el kid a oltobed. Tia el kuk mlo harau er a ta er a debate a choice er kemam. It's a choice. Me tia el kuk me tia me dirrek el choice. Me alta ng ngar er ngii a rechad el kuk oumerang el mo omeharau e ng di kim sengkio, se le me tia el chad me a kuk prerogative er a chad. Ng di kede oumerang me a rechad a orrenges a cheldecheduch me a nger me a ker e melilt er a uldesuir. Le ngak a lak orrenges a tekoi el mo saod, a kurrenges a otor a ngeriu, me a words el mo ousbech. E merekong e decide el uasei ng ta er kemiu a bo ksengkio er ngii. Oi. Le kemiu el chelecha el somiu el mo er se er a klukuk, by all means, a ngar er ngii a dudui e bong. Uaisei. Oi, le kemiu ousbech a exposure. So what? Why? A mer tiang me a mo er sei, tirka a ousbech a exposure me lebong, a lebong, me a lak lebong, se choice er tir. Okay, ka bo e. A mla, kumdasu e a mla answer sel concern er ngike el caller e. Oi. A omtbei, ng locha kmal di meoior a chad el uaseng ke mo sengkio er ngii, ng diak, ngka kid a diak el bong el mla beches el ouchais el uaseng. She will take, ngka mla expose er ngii enough me ng diak lousbech el mo er sei. Ngak a kuk oumerang, me ngike el chad dirrek el oumerang el uaseng, ngka mo er sei e ke ousbech a buut el betok el exposure le ngike el lmuut el mo er ngii el ureor. Ng di Alex, bedang. Obo er sei, e mengedecheduch el mengebelung, e ke kmal mo er a betok el media, ng di te dimlak a classify er a sei, ke mengebelung me ng diak kim sengkio er kau. Me ng, it doesn't matter how many media you go to. A important a sei, how did you answer those questions that came your way tonight? Oo. Ng diak el ureor a sei, ng tela station a blo er ngii. No, no, no. Te betok el chad a ruruul, te masan er a everywhere, a bo lemerek a sengkio te mengar sel barung. Oo. Le te metitur, e ua, sel kot el question el ki ulemeskemiu. Ka mo saod er kemiu el tekoi er a Merikel. Introduction. My name is Eyos Rudimch, and my dad is Isidoro Rudimch. Okay? And then I went to school at Maris Stella. Introduce yourself, ke mla el tekoi er a Merikel. Why? Kede answer a two questions. Are you able to speak, read, and write English language? Because aike el bills er kemiu, aike el chuk el tekoi er a Merikel. Me aki check er sei kid el uasei, ke capable obom senator, I mean, obom governor. Governor. E ng sebechem el di kau el chemuiu a babier er kau el lechub e ke mo hire a staff er kau el mei. It's important. E merekong a answer er kemiu, aki check er a time el uasei, did you speak within that 3 minutes or over the 3 minutes? E kemam a dengchokl el olengeng er kemiu, me a kmal olengeng a sei. El chelecha el taem a kumes er kemiu el tedei, ak mla decide el uasei ng ta er kemiu a mle kot me a ongeru, ongedei. Oi. E Tulik, it's not that ng diak a exposure er ngak, ng di ng kuk diak kumerang er ngii el tekoi el uaseng, kora mla mo feel el uasei ke le lak bong e lak el sengkio er ngak, ng di ak mla mo rokui el mei el mesa Rubak el Dios, ng becherei ngii a mo decide, e ngak a mla mo 3 and a half years el bek tobed, me ak medengei el uasei a re constituents el chad el sengkio er Oreor me a ngar er a ikrel Belau a di medengei el uasei Jennifer ng kuk ua ta el chad. Uaisei. Me ng let the Lord lead and guide. Se er a dula se kemiu el tedei a dimlak msign up el mo er sei. I feel sorry for you guys. I said, "Hey, I can help you out. No problem." Le ng important a ki bo modengei tekoi el molekoi. Me a uldesuiu. Important a ki bo modengei. Ke me aki bo msengkio a. Ng se mo sengkio er ta. Me ng sel lolekoi er ngii a caller a kora, tia, kora metitur el answer. E donguu a ta er a call e. Oi, e bong. E sola e, bo 9 o'clock at the store. Okay. Alii, ungil kebesengei. Ungil kebesengei Tulik, ungil kebesengei el kora kemiu el tedei el candidate. Kebesengei. E tia kora di kirel aika el Hamlet Fund. E kora kmal betok a project e ng di kora klou a tekoi el kmo tia el Hamlet Fund a unconstitutional. Kora di soak a mo kora sodir el kmo me a ngar er a teletelel er ngii el Hamlet Fund. Okay, sulang e. Seng, ngerang melekoi er ngii a, ika ngar er ngii a Hamlet Fund, er ngii a lechub e project funding. Ngar er ngii a Hamlet Fund. Oh. Kirel a chederir a speak. Oi, uaisei. Sulang e, caller. Kid a medengei, pa se ng mle ta el bo el ongedereder el kmo ng mla er ngii sel other Hamlet Fund, aike el project fund, el kuk tia kid el Olbiil er kid a mlo ousbech er a tedobech er ngii. Bai language er a llach. Se diak di el speaker a kmo ng mo ousbech er ngii, mo ousbech er ngii. Rengelii a rokui el legislators a mlo kongei er ngii el budget e kudmeklii. At the same time, e ng mle sign er ngii a governor. Oi, yes, the rireng se caller el uaseng ng mle sign er ngii, e ng di uaseng unconstitutional. Ng di Olbiil a oumerang el kmo there's no unconstitutional issue sei. Se melekedmokl e ng, a kuk a, by the sis bla bla, kede medengei a, ngka kid a colleague er ngak. Since 2002 el mei chelechang, e ng betok a pending el CIP project. E sel other Hamlet project a ua le kora ousbech er ngii a governor el babier a rechad er a Olbiil el uase, tia kid a derurt er ngii, e tia kid a other Hamlet project el doba el kora ngosuir a politics. Me a uchul me kede mlo oumerang el kmo ng kired el kudmeklii el uase, You know, ng diak do politics aika el omtechei er a beluu. Ngike el mla mengilt el legislator a hang. E ng ngar er ngii a ikel mekekerei el project er a chelsel a hang el soal kudmeklii. E ng kuk odersii a Olbiil a mo kudmeklii el mo otobed a udoud el mo procure a service el kudmeklii sel di kekerei el pothole, a kekerei el, e ng sebeched el kudmeklii. Ak mengedecheduch el this administration a tia a mla mekedmokl el ua tia kid el tulik, ngka kid a colleague er ngak, ngak a mle ta el losaod er ngii. Te bai otobed a udoud el directly el mo er a legislator er a hang. Oi. Me ngike el legislator er a hang a oba el meruul a project. Me aika a mla mekedmokl, so when you say unconstitutional, e ng diak, ng kora diak el desang a imir er ngii. Ak bai oumera el kmo sei a legislator er a hang a lmengit er a Rubtois, a diak dengar sei a politics el kmo, ngike diak lolab el mei er tia el administration me a lak. Therefore, tia el chad er a hamlet a diak dousbech el olengeseu el improve er a hang. Kede oumera el kmo ngike el kuk mengilt el chad er a beluu a bo lengar er ngii a sesei el funding el allocate el mo er a each el hamlet. Ng sebechel ngike el kuk committee er a chad el mesa ikel kora sel mekedmokl el mekekerei el project. E ng deruul a kuk leadership er a Olbiil me a governor e te kudmokl. Sei kid a kora kmal bleketakl el omesodel sel tekoi er a chad er a hamlet. Kuk di political issue er kemam el ngar er a administration el uasei ng unconstitutional me a diak. Ng di kemam er a chad er a Olbiil el ultuil er a chad er a llach er kemam me a teletelel a budget a mla metik er ngii el uasei ng diak el unconstitutional. Kuk di diak el soad el oltaut er ngii. Thank you. Kmal betok aika el question el mera el di oumesingd er ngii kau terung. The existing government er chelechang aika el questions oumesingd a mo er aika kid. Terung. Ng di a domes a taem e ng kmal mla mo tekid me a rulsikang. Me e lak de lmuut el aike el medechel el one, two, three, four. Oi, a sebeched el mo me kom individually ak invite er kemiu me. I see. E kede sum up el meketakl el mer a. Okay, me ng diak me di nguu tia kid el next question el ngar er a email el mei, email, ng diak el email, ng kid el text el mei el oker el kirel a aika kid el bill. Tia. E? O, tia mo. O, ng diak, no, tia kid. Ng diak. Alii, WFL, ungil kebesengei. Turi. Oi. Me a dimlak a ta er kemiu el onger tia el kerik. Le ka drai kerik. A ker a ua tia kid. Omomdasu e omharau er eim el dart. E ng ngar er ngii a change er a supporter er kau, me a lechub e tirka el sengkio er kau a ongerung. A lak mharau er eim el dart e ng ngar er ngii a change er a supporter er kau. Sei a ker. Diak mosaod er tia el eim el dart. Kom mesaod el uasei, ng ngar er ngii a changing er a supporter er kau, ng diak. E a kumdasu e di chimo a answer er ngii. Yes or no? A diak. Oi. A diak, e? Me a uchul e ng dimlak el answer e ng diak. Diak, le dimlak el answer er ngii. Le diak. Sei kid, ng diak el sebechel el change er a supporter er kau. Omharau er eim el dart me ng diak, me a lak mharau er ngii me ng diak. Oi. Le rubak a mla ngiltii a mo er tia el kingall. A number tiang, 5 3 equal to 1. Te teim, e a tedei a ngar er a station er a ngar er a terung a dimlak lekong. Ng uaisei. Ng kot kede melilt er a teim, ng minus a three me ng mo two, e ngar er a two el mo one, e a governor a mo er a kingall. Oh, okay. Aikang a mla set er a babeluades el rubak, aike el metib er a chutem a metib er a eanged. Okay. Me a kumdasu e ng diak a changing er a supporter er kemiu er a taem. Okay. Mei ka, kom kmal mesulang. Okay, mei ka. Mesulang. Mesulang, ole. Ke constitution, ke blechoel ngar er a ngerngel el ulusio. Te ngar er ngii el supporter sei kid el obengked er a bek el sils, e te ngar er ngii tirke el kuk kora di kmo supporter me lengdang, me se ngkang. Sebechel. Oh, me a ul di na dosaod ngii a diak el issue. Oh, you know, e ka obo mengedecheduch er sei mo diak sengkio er kau. No. Sei a choice er kau. To me, it's your choice. Saul a rubak er a. Oh. Okay, me ng diak me tia kid el kmal mla eru el sikang er a dengar tia el, e te kon te stop er ngii el ka mo lmuut el me, e, osengel. I see, I see. Mo lmuut el me, e, sure kau. E kau, you can come back later on. E, kemiu, it's open. Sebechir el me tiang kom mesaod a kid el issues el ngii a soam el address, le ng tia el house to house, a ngak a ulak meruul tia el radio station. Ak ulemdasu el uasei, kede mekerang e ngoi kemiu, instead er a house to house, bother er kemam me aki mo ruul a kelam. E sebechiu el di me tiang e mengedecheduch e aki ngar er a blimam e di ousu Hans Ubong me aki di oumatang omes a TV e remenges a cheldechedechal. Sei kid a kora mla er a bdeluk. Me ng a kumdasu it's appropriate for us to, instead, and save kemam er chelecha el mei me aki mengedecheduch, kom mengedecheduch er kemam er a Iasumba, e ng sebecham el ngar er a kitchen el meruul a kelam a rokui el mo er a mesa TV, e ask a question e de uase. Plus, a kired el kmal mo medengelii a sei, a tia el COVID-19 is not a joke. Me ng diak kumerang el uase bo dongideb er a rechad e merekong e dongedecheduch er tir el sebechir el transmit er tia el rakt er a delongeled, me aike kid el risk a diak a soad el mo er ngii. E sei kuk di uldesuek. Okay? E ng diak me sola e kede mo er a closing. E kede ousbech er a ta er kemiu between kau me a Ios, e sola me ke mo melemolem el uasei ngike el Ngimersii a number hale. Ko mo melemolem el merekong e ngike el Ngimersii a number one, ngike kid a mo er a closing remarks. Okay? Ta soal melemolem el kot. Ta melemolem el kot. E ngike el ngii a number one, ngike kid a mo meluluuch. Er a ngii el two. Number two, okay. Two, okay. Ka mo meluluuch er a closing. Closing? Oi, okay. Mo meluluuch, kede Kristiano e brother mo kede, e. I see. Oi, kede na mate mir a rechad el mesang el orrenges er kid, e campaign er a rechad, kede close tia el program er kid, el oba kede mo nglunguuch. Sel di ungil. Oi, tiang ka mo merek a closing remarks a dersta me a dersta el mo merek e kede mo meluluuch el osmerii. Ng diak, el a kede mo er a closing, me kom mo melekoi el demiu el mo mesuub er a rechad, e merekong e kau. Mo osmerii el oba nglunguuch. Mo osmerii el oba nglunguuch. Sel di ungil. Okay, ng diak kulebes er ngii? Ng diak, ng diak, ng ngar er ngii a ongtik. Ka bong. Since e ngak a kot el kekerei me a mo er a closing, e ngke ongerung, e ngak a kot el klou el redil, e di chimo el redil me ak mo last. Er a closing? Closing remark. Oh, okay. Di ungil? Sel di ungil, me prove er ngii, ngak a di mediator. Since te mla melemolem a one me a two, me ng diak kora. Dimlak lolemolem. Le tiang. Ng ngar er ngii a luluuch er a uchelel. Oh. Ngak a di er a rengul. Diak, aki di nervous. Oh, nervous. Okay. Me ng mo uaisei, e ng ta mo closing remarks, e ng ta kot el ngak a last. Ka last, e? Ngak a kot el kekerei, first, second. Okay, sei kid, kom er a closing remarks, e bo de merek, e ke meskid a kede nglunguuch el close, e? Okay. Me ka lomuchel. Ng diak, me a kot el uchul e, le Diaz a kmal mlo mesaul tia el techall. Mlo sebeched el mei, ketenged el bek el chad me kau tia el dirrek el ouchais el kmo ketengem el meruul er ngii. Di kumerang el kmo kede ngeltengat e ke ngar er ngii el ko el chad e rubak er a beluu. Ng kora meskid tia kid kuk ta techall el mei me kede expose er ngii. Ngak a kmal di ngar tiang e appeal el mo er a rechad er Oreor el rokui. Kot a klmuut el oureng a saul el kirel a mla mo merek el 3.5 years el nguu omtechei er kid el ngar er a Olbiil, me a dirrek el omtechei er kid el speaker. Dirrek el kmal soak el kmal mo tengii tia el debate. E oumera el ua teleteled er a uchelel mei. Kede ngeltengat e, ule Diaz el mekldibel e sel mo ker a ngii e ng diak ki mesa el so much el debate, ng betok a uldasu. E a uldasu a ngar er a delongelel a rebetok el chad. Ng diak a sebechel a di one el chad el governor el uase tia a uldesuek, tia sel magic wand, tia a solution. Bo kmengit el mo governor e a kumerang el kmo ng kired el moldak er a rechad, e moldak a uldesued me a rengud, e ngii a tobed ngike el solution er a tekoi el bo dechelebangel er ngii. Kumerang el kmo a duch me a llomes a dirrek el cheloit er a beluu. Me ngak a appeal el mo er kid a rechad er Oreor el kmo a kora ngar er a chelsel, e mla involve aika el betok el ker a di bla de involve a ureor er ngii. E olengit el kmo a bo dengeltengat me debong e kede mo kudmokl. Mesoad el mo mesa beluad el beluu el de ngar er a chelsel e a chad er a Belau a kot el redechel a rodech, ngii a chad er a Belau. Ng diak a soad el ngar er a beluad e a rechedad el domtechei er tir el kurusing a tekoi er a delengcheklir, me a tekoi er a urerir, me a bek el bedengel a tekoi el ngii a mo metacherbesul a kumerang el kmo bo de governor e ng kede ngar sel medal a chad e di ngar e chimal. Ngak a uchul me ak mo er tia el tekoi a kumerang el kmo a kusiik er a dongu. Kusiik er a dongu el sebeched el mo nguu el kudmeklii e siungii a delengcheklel a dersta me a dersta el chad. Kede oumera el kmo mesisiich el dongu er a rechad er a beluu. Ngak a kmal di chad el osiik er a techall, me ng ua dongu el ngosukau. Ngosukak el mong, e ak ngosukak er a ikel kuk telechebesum el ousbech a ngeso er a government. Kede outekoi er a tekoi el kmo se ng di mle kmal klukuk, kmal a belkul tekoi e Diaz. Kau a ta er a kmal mesisiich el proponent er a tekoi er a food security. I see. Ng di tia el di mle kmal klukuk a diak el somatch a se kede di mesaod er tia el kora tekoi er a rodech. A de empower a remekekerei el chad el kmo ng di mle kmal klukuk er a uldesuem. Me meruul a program er kid a debo er a state el kirel a melisiich a uldesuir a remekekerei el chad. Me a lebo el ngar er ngii a metacherbesul a uldesued e mesisiich sel klou el ungil tekoi el kired el remurt er a chelsel a beluu me a kltarreng a kired el omerk er ngii el mo mesisiich. Spiritually, ng dirrek el kired el oldubech er ngii el tekoi. Kede omuchel er a uchelel a box er kid er a constitution, ng omeklatk er kid el kmo a doruul a rokui el tekoi. E kede ultuil er sel klaumerang er kid er a Rubak. Er kid a Kristiano me ng di ungil tekoi, me ng ungil sel soam el omerellem el mo er ngii di el chad, el omerellem el mer kau. Kid a kmal mo recognize er a effort er a former speaker, me a former governor Adachi, me a current governor, me a late governor Chauncey Gibbons. Me a odersii a chad. Kede kmal recognize a dimlak el beot el tekoi e kid a medengei el kmo tia el orreor a history er ngii a dirrek el kmal mle meringel. Te mla kudmeklii me a debong e bo dengua kingall, kede medengei el kmo klou el berraod a chelung er ngii, me a blak el reng, me a duch el reng, a kumerang el kmo mo mekerdii a nguil sel lomes er ngii el sobechekl tia el chad. Ngak a kmal di mer kid a rechad er Oreor, me a sengkio, me a lolengit a techall el uase bo lsebechel e mle kid tia el September 28 el ngii a primary election. Number kid a number 4. Se ungil number e. Oi. Oi. Engdi ua ikel mla medung, a Rubak a meliukes a rokui el tekoi. Kede ngar tia el share a uldesued, e diak a kmetaong a bak el uldasu. Kede oumerang me a ikel uldesued a dodak el rokui. Mo tebedii ngike el ungil uldasu. Me sei kid e ngak a kmal oureng er a budech el sengkio el mo er a rechad el rokui. Kede omes er ngii me a meketeketang el chelellakl er ngii. Mimokl a uldesuek el mesang a former speaker, e mengedecheduch er ngii, ng dirrek el obengud, me a colleague er ngak a Sugiyama, me a governor, former governor. And that's the only way el ngar er a kmal trying times. The only best way to move forward, united er kid a rechad. E kid a mo sebeched, sei a number one asset, resource er kid, kired el oldak er kid. E mo sebeched el oibekikl tia el klou el chetang er a beluu. Ngak a kmal lmuut el mengelechel er a rechad er a beluu, mo medechelim tia el mera el mei el eua el rak el kuk ngar tia kid el obis er a tia el dongu el olengeseu er a rechad. Di sei kid e mesulang. Okay. Eos? Rubak, tiang ng taem. Ng diak, diak, ngak a di. Di mo ngodech, di diak, kmal. Ng di mle oskek a bedul a taem e Rubak, mo space. Me a ungil kebesengei me a rokui el chad me a rechad el orrenges er tia el kora mle Q&A debate er kemam, el tedei el ko sel mo er a obis er a governor. Ngak a ko sel number 5, el kmal olengit er a sengkio er kau er tia el mera el mei el September 28 el 2021. E soak a mo oumerang, e mo oumerang er kid el Eosudimch el team player. Kede mla team player with a track record. E mle chad er a ongeuid el olbiil, ak mle build er tia kid el klemeriareng er ngak el okiu a rurt el mo er a obis buai. Ak mla er a ongeuid el olbiil, mle omtechei er a Iebukel, ongeai el olbiil, omtechei er a Iebukel. Ongeai el olbiil, ongetiu el olbiil, omtechei er a Iebukel. E mo er a 10th legislature me ak mlo er a at large. Ak mlo er a at large, e a 9 me a 10 ak mle speaker. Ng okiu aika kid a driruul a betok el kmal ungil llach el kumerang el kmo se ng sel bechakl a beluu er Oreor e mesisiich el government. Ngak a oumera el kmo se ng eua el rak el kngar er a ikrel, kuk mlo metaem, mlo diak tu tia kid el kuk mlo merek el eua el rak, me a kumes er tia el lorurt er a kabelment er kid. E oumera el kmo se tiang a kirel lmuut el mesisiich er sel taem. At COVID times, a state er Oreor a kirel dirk number one. Ng kirel self-sustain, e dirrek el kirel klekar el oltak er a rebetok el chad. Ngak a oumera el kmo se Oreor a kirel dirk mesisiich in partnership el obengkel a national government. A kumerang el kmo se ngak el ko sia sebechek el mo ruedem aika kid el ngelsengesel a kabelment er kid er Oreor, e mo omtechei er kemiu el krongesemiu. Ak mo oureor el obengterir a rubekul Kldeu, me a Ngeremketii, me a remechesil Oreor, me a Ipang Seineng, e kudmokl a ongterir tia el beluu. A rokui el chad el kiei er a Ngermid el mo lmuut er a Ngerkebesang. Ak kmal mo merang el kmo se kid a ikel mo mera el mei el eua el rak. Ak mo oureor el obengkemiu a dekudmeklii a beluu er Oreor el mo er sel kot el kuk er bab el sebechel er a ikel eua el rak. Ngak a number 5, e kmal olengit er a sengkio er kau me a klengeltengat er kemiu, ikel tia el mera el mei el primary election, kom kmal mesulang. Okay. Jennifer? Mesulang e Tulik er a techall kau me a restaff er kau el mlo sebechemam el kuk mei e olecholt a uldesuem er aika el Q and A el forum el mkildmeklii er chelecha el kebesengei me aki kmal mereng a sulem. E kmal mereng a sulir tirka el teru el speaker el mlo sebeched el dmak. E kuk cheldecheduch e olecholt a uldasu e betok a ungil uldasu el mla tuobed. E kemiu a di medengei el uase primary a merael mei er a chelecha el September 28, ak kmal olengit el uase mletkii a number 1. E ng ngar er ngii sel tekoi el uase a redil a delal a beluu, e a resechal a demal a daob. Me ng kede medengei, kede redil, me kede oungalek e omekeroul er a rengeleked, e soak a bo modengei el uase a bo dengeltengat e de mengilt a primary, de bo er a general election, e de bo dengeltengat e bo de governor, ak mo er a ikel tkul er bab el sebechek e melemolem el me tuobed e ouchais er kau, ouchais er kemiu a chisel a government er kid. E melemolem el oumerang el uase ng kired el oureor el obengkel a national government. E oumerang el uase ng kired el ongesii ngike el kot el ngar er eou el mo er ngike el kot el ngar er bab el chad. A chad el diak a ududel, a lechub e ng diak a ngar er ngii, a kired el rongesii. E oumerang el uase a tekoi er a development, me a tekoi er a delengcheklir a rechad a kirel di ta el merael. E oumerang el uase ngii di el tekoi er a development a bo dengeltengat el mo governor, a kumerang el uase ng kirel a government me a rechad er a beluu, a community a benefit er ngii. Diak el di el bo el chimo el chad a benefit er a rokui el klungiaol er a lenguu a ungil basio. E oumerang el uase ak mo er a ikel tkul er bab el sebechek el ngosukemiu. Me kom kmal mesaul er a techall el mlo sebeched el mei er chelecha el kebesengei e olecholt a uldesuam e soak el lmuut el mechisii el uase a lak, a lsekum ke millatk a sengkio er ngak, e ak ulengit e mo mluut el lotkak er sel sils a September 28 el diak el belkul el uase dimlak bo er sel debate er a Palau Media Council, me ng therefore e ng mo ngodech a uldesuiu, e kemiu a medengei el uase ng mla mo 3 and a half years el di ktuobed el me ouchais er kemiu a chisel a government er kid, e melemolem el mo oba sei kid el reng a bo dengeltengat el mo governor. Me ng a uchei er a kungesimel, e kall e kora selsii tia el chesols e Tulik. Ka bo. O, desuokl. O, uei. O, desuoklang. O, uei. A edem a soiang, a derubekal e ng mekngit, e a detalbekal e ng ungil, diak dokeliang. O, uei. Kom kmal mesaul. Okay. Okay, closing. So, in the meantime, you know, this show is sponsored by Tabading Water. Drink it. It's good for the money. Yeah. Tell your friends to drink Tabading Water. Thank you. Okay. Kede mera el ulebongel, kom mesa a program er kid el oba ngklel a Chedaol, rubak er kid. Okay, me a ua telechekl el lulu. Chedam me a ngalek me a Chedaol Reng. Ubeldesel el ngar er a eanged, omengull, modanges me a klebkall, modanges el ngol kau. Bek a ki kmal di kldibel er tia el tedei el kohosia, Mister Diaz, me tirka el team er ngii, kmal di omereng a sulem. Kirel el tokubets el mo er a listeners, me a rechad er Oreor el rokui, el ngar er a ikrel, me a chelsel Belau. Bek a ki mereng a sulem er a techall el mo sebechemam el mei e olecholt a ikel kuk ngar er a uldesuam me a rengmam el kirel a belumam. A rokui el tekoi a kau a medengelii e melius e medengelii sel ungil el mo er a belumam. Kemam a di ngar er a teletelel a ureor er tia el tekoi er a campaign. Ngii kau a mla tutkii a chad el mong. Bek a ki olengit me bo lsebechel a klou el Chedaol Reng el bo lebeteng el mei a rengmam. Mo sebechemam el kasebechakl er chelechang, e melemolem el kasebechakl el mo er a ikrel a sengkio. El a taem e rubak a budech, sel betik el reng, bo lemesisiich el ngar er a krasia er kau el mei er kemam. I see. Aki oldars a telungalek er a Sugiyama, telungalek er a Yoshudim, telungalek er a former governor Yositaka Adachi, telungalek er a current governor Franco Gibbons. Ng diak el beot a rurt, e ng di rubak sel rengmam el kirel a beluu a mla er kau el mei. Ng okiu kau a ki odersii a belumam, odersterir a remeklou el chad er a belumam, me a remekerreu el chad er a belumam. Aki olengit er kau e rubak, ngar er a cheruel, sebecheklel a cheruel a chimam. Bo ki blechoel meruul a tekoi el oumerang e olterekokl er kemam er a ikel rokui el ki bo msiseb er a chelsel, el ultuil sel soal a rengum. Rubak, aki lmuut el odersii tia el station, tia el kombalii me a family er a Diaz, me a rokui el chad er a Oreor el mlo sebechir el tune in er tia el kebesengil el orrenges er tiang. Bo lembudech a rengrir el kirel tia el sengkio, el kirel a klungiolel a belumam. Ke mesaul er tia el klebekelel a belumam me a klungiolel, me kemam el bek el chad el ngar er a chelsel. Aika a ngetmam el ngar er a rengmam el eko er kau, dokiu a ngklel a Ngelekem el Jesus Kristus. Amen. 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 Okay, sei kid a mo ulebongel er a program er kid. It's a tradition. Okay. Belkul a mesa ki comply with the practice, e. Okay, sei kid a mlo ulebongel er a program, you know, kemiu el ngar er a outside er a Belau el omes e orrenges er tia el program. Thank you so much for part of this. E solang e sebechiu el email me a lechub e kom text a messages er kemiu el mei er a kemam, kom olab a address er kemam. E solang e mo sebecham el mo lmuut el invite er tir el mei individually, e merekong e help er tir el olterau er tir, me ng mo sebechemiu a rechad er a beluu el mo mui a klemedengei er kemiu el kirel tirka el kohosia, le tirka el chelechang a gave their best tonight, okay? E solang e tir a mo individually, e mera el mei a eos er chelechang a mei er a Wednesday er a 8 o'clock, I think. 8 o'clock er a klukuk er a 8, ng uaisei. Uaisei. Okay, me sei er chelechang a. Me a klukuk er chelechang e ng mei me ng mo guest er kid, e sola e kede rullii sei kid el program. Ng tia di open a Esperel station, le ngar er a chad er Oreor, e soak el olengeseu er a rebek el chad el tir a remurt, e sola e mekngit a keizai, me kede dirrek el mo kaingeseu el olengeseu er tir, mo sebechir el me aika el deruchall e olengeseu er kid. A dang e. Ak el Alfonso Diaz saying, thank you so much. May God bless you all. Bye bye now. Me ng sulang. Bo mesa beluad me a blil, tekoi el ua ngera el ngii. Oi, meketeketang.